E ia le tauwhinga ua maua lunga le tausinga o tātou matai i lo soifua mla uola ma fuan tātou o lia nei aso. E le iai se tātou por kalamena nafi ia pe o le asa o whailo atu. Ia sa no lava e io e ave tasi le whaiva o pili i le tāpua inga i le aso na nafi. Me nana le statu por kalamena nafi. Tele ani e tātou tala e fia whaia iai ia pe a matalia fo i tiute ma whaiva o le nei aso. A o le whato whala inga fo ia le atu nuu ma o tautua a mani o matua o tātou matua o le nau lua i to ai tau nuu iai ia le whatala le linga o tātou watu nuu. Ina ua tau watu ia misionale ma lātou tamwhai e sosofa tu maanga masani ale tātou watu nuu. Lea tasi pe tasi le nā mea o lea e ua iai fe vai inga o manatu malangona o tātou watu nuu inisi fo. O lo lātou wa iai ia mawhauwhaunga whapena i le vai taune nei. O lātou te enai le Yesu o le atua o lātou whaupua o le atua o papalangi. Wa iai nei Samoa o whapena o lātou mawhauwhaunga. E le mawhai o na mesea i oe ia te oe ma le moni o le tala le lei i le atua li utino tangata. O le Yesu na whanau mai na ia au maia le atua e whea ngai ma le tangata soifua. Pauleo le awala i oe na mawhai ai o na mili tino whaatasi le tangata ma le tupeta. O iai lava ia i tu a inga mawhauwhaunga o nisi fo tangata o tātou watu. E le mawhai ona o waiaina, e taua ina o whapea tu leanga e whaisita ua tele. O lo soifua malo wola o oina, mai ai tutonu o le lio whaale ainga le tamā maritina, o tātou wa i whaia ongai, o tātou matu. O i lātou i le ngata ina tu le mama i le ngutu. Whaasusu ma tapena le whangsusu ma whaasusu tātou. Ao tātou iti la. Se o oa e ina tea ma le susu a e whaasolo ina aime ai a anu. Pena uma winga o le soifanga whakeusiana o le tangata. E tā ua la e le tātou wa aima tuli mata i pena i mea ia. Ina ia aua lava ne i whesiringia lo tātou wa ai i oe. I le tusipa ia ma lea o mai i ate oe ma. Ina ne i o tātou whesiringia ana fionga. O na whaile me mea whesiringia ai lo soifua au auna ma lo wola whia ngai ma lo tātou atua. A whaitu te mātau mai. O le amatanga leo le tautua ar si ufafonga o le tae o fo. Leo o savali le valu wiva tausanga talu o na amatalia. O lona amatanga lea. Mai ai lona amatanga i le urua iaso na amata i le tautua leo ua almost 9 years now. Ia po kia whai leiva. Ia te aleiva tausanga. Yeah, 9 years, 2017, buafe sufitu. Olona tausanga amatanga ya Januari na whapena na amatanga mai le amatanga lava. Io e matu tiri io ese ai lona amatanga lea.
e fesusu la itia le fainga malea ia pitai e taua tele i le tautua ma nanga si fonga tafu a misela ua taua u ina loloto tele sa ilinga nisi o tangata i le tuspa ia a pi e vatuela utala ele ia ina le tatu por kalame ia le tangata ua lenga tele mawalunga a ua faisi loloto tele o ana sa ilinga mea patino na tangata pe sa ili whaapotua onga pe sa ili lava tangata ia individually po le ala palaua whainga o lau personal research le ala to inga o loo taritonunga e le mwhai o na ese le whaabai o le tātou tautua ma le aunanga i le atua tau tasipa ia na momori atu manatu ele o se lotu pe whapea o se lotu na mori atu au lea o le tala le lei a whaila tātou te angai le to inga tāpenanga fule le o Samoa sa yeilo natu ia fai fun sa ai langa o le atua o Samoa ele iai se me ta o se tala le lei ele i maua i nasi me langa fto a maua le upu tala le lei ile o maliu Yesu le la se tala tau Yesu e mawhainta tu tilo iai ile foi tua mai i tua le taimi o tanga loa langi ma tatu va ai lo loto iai ile mafua anga mai o Samoa wa nga iai nisi malatu whaale au ngai nai le tala le lei ia Yesu a te fiu la sua se tala le equivalent ile tala le lei ia Yesu i tala whaasoropito Samoa ele maua ele mwhaina mai so se isi lava mea so se isi tala inga ele mawai le me tau o le Yesu na whanau mai na maliu ma toe tu ioe a o le tala foi lea e le mawhaina tato maua le tala le ia Yesu pe ana le ai kenese ai afe sili le are taimi o mose na tu sier kenese o le te le ia se taimi ioe on tatuanga e fode ia i le mena ai ala no a mata fa pesa e fa no noa le tato por kalame ayo ina o ai nisi tu susinga ai le on tu susinga palangi po ni sata o tato lava tangata ayo ai mai fela ia ele le ta ufa alo le fuele o le launga o tele o launga tu la ia te o e pe o launga fo ia a lea o whauinga inara o la u tautua ia te o e lua tolu fai tula le o la launga atora o a mea o te tala noai that's my sermon all day long so o tele o tulia la o lea o te avatu atora fe au o le tino fe au o le mafaufau fe au o le anganga fe au o le tu maleanga i whanua o te whawhetaia ne fionga le li loia au mai le launga le ia tia i le whapela au te tu atu o se fue ma se to o whaetu sa launga ia te utu a o la launga o la porkalame i tu la wa mwhai on whata oto e whamanino ai ma whaamalamalama wha le tala le lei wha le anganu po le soifuanga ia so uma ia so faiso o la launga na o ni mata upu whaamanino o ni mata upu whaamalamalama po le alapa pe o te toe foi tua le afua mainga o le soifua ma le ola e mana tua ai lo tatou ola a o whaama ite o tautua a mani o tatou matua i mea e fau ai lo soifua ma lo ola si i o ea ina umwhai o tatou te pena le meta o le fatu ainga o le lau te lenga le nā o le vai o le ale ngangana o le ale tu inga tala noa i o tatou mauti noa
o le mea ua uma ona tu a faina tu o Samoa le atu motu le mea le na pa ile volcano le ma mau ile motu o Samoa tatu te vai o ina tu ua ina ele tu ua ina e tanga loa langi yo mea manino a o le ale atua le tatu te tonu ia le tua le tatu te tonu ina le anga o le fe au na taunu atu Samoa le tasiva tonu o le lau fai atu i lo o te tonu ele i o atu e mori atu se lotu ele i o atu ele o atu fo i fa pe vatu o atu e mori atu se atu o papalangi te ai tau te fa fetai i le atua ia i lato na mori atu le so wow le vasa ele o ni va ai lo le ni matua va te tele ele o ni stima na o toi tangata nei o va ele i tala fea ngai ma le so wow le vasa aina na momoli atu ele alofa o le atu pe papalangi pe meuli por tamauli por tangata uli na vatua o le fe au mautino o le fata mino sanga o le lalola i o atu ia au inatu o to ia fainu umangso au tele ai la tu wa nga i no la tu le tu te tumina i atu inga fapunga na o le fa no na anyway ya le alofa o Yesu ua mali talu itanei e mawaile manuia ele mata ua lea ele mafola lea ele mafola lea lo fatele o Yesu ele mata lea awe le puanga awe le sasamaleta o laia ule pangota ele mata lea ele mafola lea ele mafola lea lo fatele o Yesu ele mata lea le fia waiatea umailo fautua ilunga uatu ailo lotone ele mata lea ele mafola lea ele mafola lea alo fatele o Yesu ele mata lea i oe o lo alofa Yesu ele aia se isi alofa sili atu o le alofa faafetai i lo faamatala loto ia i matou o le pese na matou pe pese ai e afua mai ia ua fionga e
whaamatala mai ia I mātou, le ai au se isia, e luma, e tua, e au tafa, e tu noa le alofa lea, e maua lunga, e maua lalo, e lau tele, le ai se tasio I mātou e mawhai o na upoina, le ai se isia e ina, e le ai se isia e maulu ina, le maua lunga o le alofa lea. Whaafetaita mai le o mai, I le whaatonu folau, I le whaapoto, ma whaailoa mai I o mātou wala, e le ai a seisi, ua ofo sona ola mo seisi tangata, whaafetai I lea whaailoa, ua whaailoa mai ia I mātou. A o le whaolatanga o le taulanga, e tasi ai afe, o le taulanga sili na e whaia, mo le tangata ola. O le ala leo le mātou whaafetai ma vivi ia te oe. Awa ua sili, e sili pea lo alofa. Ia, a fio maia. O lo wanganga pa ia, o lo wanganga sa, o lo mātou fesoa soa ni sili. A wina maia. Tau tō lua ia tiu te mawhai vole nei aso. A o ani mea mawhai ona mātou ngā rue ina, whaatino ma whatanu ina, vi ia la o fio. Ai aua lava o mātou. Tangata wha mangalo I mātou, ui mangalo I mātou, I o mātou se ma o mātou whaletonu, o a mātou wambionga, o a mātou tū ma mātou wanga, o mātou winga wha mawarulunga, o mātou winga le loa o na sava vali I lalo. Ua whaiwhaia e lunga, ma whauwhaunga, o a mātou wambionga, I oe ua leo o I se popo ia whainga. E le fia sila I ai la o fio, ino I ai la o fio. Au le ala lea, mātou te whapea tuai, lea tua whamangalo I mātou uma, I o mātou se mwhaleto. I lo swafa Yesu o le mawala auai. Amen. Ma nei spesialia, nei ona upu. Pe ana mana ia lo ta leo but ile o taua le leo e taua up lyrics o pese foi mai ele alofa o Yesu ua maliu talu I tanei e maua iau le manuia e le mataua lea e le mafola lea, e le mafola lea, le alofa tele o Yesu, e le mataua lea. Se aia upu, se maneia e le whanongolongo, nei e le whanongolongo, maneia e le, ia le taimi ai nufo ne mai usu, mai tango e, au mai ia te oe winga o upu. Na e vaile iai. E te pese aso le e kanti. Ioe. No ia laptala. Ioe. Ke pese a e whalunga upia e sao upu. Sao. Ai ole tusi. Ole me hau pia ono tatuloa. Mai foi poi.
Aue le puapuanga, aue le sasa ma le tā. E ola ia'u le paguta, e lē matāua lea. Ioe. O le pese e fatu mai i le tusi o le tusi paia, Evangelia Ioane, a o lona foi upu, a o lona mataupu e 15. 15. A o lona foi upu 13. The love that Jesus has for me. E le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. O upu ai. O fesa wai o ane ma upu ia. O upu tu sa o tatu wani. Ele ni upu sisi. O upu mana tua foi o Ioane o le so'o le whapea o le so'o na alofaina. Le ala langai au Cristiano o le so'o na alofaina. Ioe. Le taua i si pesele no o le fai mai le ilona fai tua. Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. This verse emphasizes the ultimate sacrificial love. O le mea o le alofa e whaintan whamtala i le mea o le i le waai i le tusi o le lau whaita o tua tusi a Ioane. O lona whai pasifu matolu. Le lau kan whai kauku. O luma atu whai pasifu malua. O la upolo inga le nei. Ia o tou whialwhani. Mantofo. Pei ona o alofa atu i ati o tou. E le sili lava le alofa o se tasi ile nei alofa. Ia tu wina atu e se tasi lo naola mo ana wo. Ioi. Then so o pe fai tau fa continue la fai tau lalo. O te le to ta ua o tou oni au auna. Ai le au ta ua o tou o wo. Ai sea. Langa o auna pe li lilo me le oni lo au auna a o au wo. It open up yai. It tala noa yai. Ora se fala le tuinga whainga wo, mana tu foi tatu whainga wo tatu. Tu o isi o tatu, o tatu fili numer tasi o tatu wo. Ioi. O tatu, our number one enemies, o tatu, our closest friends. Langa fo i o wo tatu laloni. E upo samo le wo foa. Lea e mai le o le tele o whainga wo. E ia wo e maoni very loyal isi. A ia tu e ngā wo. Kele wo whapenga, mea o le kui pākua. Ioi, ai whai maila le tusila e le sili lava le alofa o se tasi i le nei alofa. Ia tu inatu e se tasi lona ola, mo ana wo. E le whamatala e tusi, le whamatala e se upule. Le mafua anga e le sili e se lofa, nei lo le alofa lea. O le ale alofa. O le alofa nai u ioti. Ioi. O le alofa nai ua ina o ili satau. Ina ia. Ina ia. Ola ana wo. Ne ia ola tato umala. Ai mana il foi pusfulu. O la upolo inga le nei ia outou. Ia outou fealfani. Mantu masana tanu atu le mele. E alan fai mai Yesu ia o tatu fealfani. Malama lama le Yesu ia tatu. Malama lama le. So le ia outou fealfani. Se ia outou ola fe murmuru ai. I le whaingofie tatu whaatinoina ia tu inga mea. Le whaingofie. Io e, eisia.
Nanga fo tatou e tuli ale manu o tangata ia. A o le afuanga la ne alena tu tonu verses nei. It's more like a reminder. O fa manatu. E fa manatu mai ia o ma. O tatou tangata fe furi tua. Le aka ke va ia so nei. Le lalo langi ke le. So se vai fe tawa. Ia. Me la langa ku tu stala tu ia male upu ra Yesu o lea. Ia o tou ferfani. He knew very well. Isa. Kailangan fa tuele so tua me tono tu ia. Isa vele leva na tu spa ua level fia fe to sanga. But ke vai e kwa e fresh. E matua i fo e lo fai tau. Every day ke su e ko ke fe kau kwa fo. Pele fai kau fa fia ai pe fai tau fa. Ai su atua e se fo le fe awe mai ate oi. Ile aso, male aso. E se makango fie. E se matango fie. Ioi. O le la fai mai le o le so se tangata e na te ufoina lo na ola mo o tato. E mele le fai a tato wo mo tato. E mele le te fai a fo i mo la wo a te lo. E te talo i la wo. Uma na to tala i la langi. Ioi. E ke ikalo i la wo. E uma nga koe kala ia i le lalo langi. E le leila lo tala ia o mea mo ina ele me fode le e que fe me vai. Le lewa ai umanu e seri nga kupe o fala ko nga le nga makuye. Uma kupe tau tala me nge o le a o le nga o ia. Lima kango ese pe le upuna le fa nga so le wori e lungo le ta yo le malo. O le lima kango vale o le nga o ia. O laka wole li. Yoi. Au tangata na e whaia i aini mele le. Me wila nga e kango interpret le mele o wani i loa lo lima tamutau le me whaia lo lima nga vale. E le tu lia ina whai le mewa pif e te lea o i tātou e whao ngā mena i tono le whatsa. Le whai me o le la ua tupe tu tono le whatsa. Pi tele ina apply ina. A le whate te oi. O le taimia e te mioi. E te le taimia ia pera wa umana uo sione. Aioi. Sauro sione e te o mai uso. E ma se lau ka langa se i whaiela u kongira u pilile se umangko e kongia. Alu atua umale vai aso. Alu atu le lua vai aso. Toru vai aso. Masina. Lua, toru. A koa e ale ongo masina. O ti ngalo i asione. O ala le mea kufea turo i isia mako wosore. Kako kamaleng saungi e kala fokea se lau kala fe me ko kongi mai. Ale ua le la. Sa va di luka usan. Fena ili le pua ka ua. O fea. Usa le man mea nga. Aisea. Ua le malu i lau fua i na fai. O le mea nga e fua ia le ua e koe wha amkala i tangata. Same application. Ioi. A ora kako ngā kura lea. E fia ngako whaia ia mea. Kau ke whiikaro e kako wō, kau ke pe whiita tato wō ia i tato. Ioi. I se leanga o ia. Ia, mea whala nā lein whai mai Yesu. I le whai upo se furuma le lua leina o whai tau i nā tuni. Ina a ole i o whai upo se furuma to. Taua. Taua ia o tou wherwhani. Ane kei whai Yesu. Ngā halang whai Yesu le upu i o tou wherwhani. Langa i lo le leia Yesu ka kunga kula. O le makuafi ai ngā ia. Ioi. Ioi.
e tusa pe e talafu ai kuansa ke kala ia ai kala funga yo la le wingol mera o le tangata asa warkanga kai kala pe kausanga lua kausanga pa me ia mangaruia ako ngole o ngalo sia ole mela le maro malaso nga fai mesi kanga ke so e kokongi mai malo na saungia ia fiola mai na saungia la le wingol le mur kaulanga yo koe fai loa lo lima kamakau mea fai lima ngavale ele ai se senga menga ele ngai ka ko womba fa matala mo meo fa pese o le loku le fa pe e lau fainga la ku fainga kaulanga ko fa sa male ale o ki fai o lau mata fai oi to give o le mata fai oi ale receiver to acknowledge yo e lau mata fai ngalo la ku lau me alofa fa tai le tua e fa lau mai pe le fa laua that's not your business ai ole mata fai oi ale kalesia to acknowledge lo mena langa le fa winga se tanta mena iyo a manino le leima malama ai ua tatu tu o fai tau fa pem tatu tatu o Yesu iyo au tatu malama toa iyo ia na fionga ma interpret se fa le ia na le ale se tatu ves esa le alofa o Yesu na maliu talu itanei mauaia le manuia ele mataua lea ele mafola lea ele mafola lea lo fatele o Yesu ele mataua ea e mana ia le alofa fa maoni o Yesu ia i tatu mau e pe ana fa peso o alofa fa maoni ele tuila e pa ia o yo mau e esia ele mafai no tatu fa tinoina le meta o le moni mena le fai mai le upu o le akape o le alofa o le atua e le o ngatusa ma le alofa o emha o le ama le ale alofa o tangata e fai so alofa me vai au o fai so la pila iyo ai pau al me mana o Yesu pau al me mana o le atua iyo tatu wiloa le moni o le alofa ngai sia na i ua i le maliu maneuti ele fai si sangata mele le fai mai ele ai se isi alofa sili atu no one nobody le si si alofa sili atu na ilo le alofa lea iyo mai ta ua iyo melea le ngai ta ua tatu sa molo na wala awina o le launga utile o launga le malai utile o launga le pulela au le platform lea fa anga ina ya ua le atua iyo so ola o taimi atoa o te tautua i nailo pa ia malo mamar ola launga le nga iyo ele mataua le ya ole
a matanga le nā o le tātou tautua, ma le au nanga o le ni aso. E le o toe nā ma le laina mea ua tula i mai i lo tātou atunu. O ana nafi pe o se aso tele le asole. O tawava ai atu nei i le i fafo mai o le potu wha masino. Ua matua whaatumulia na matua i whaatumulia ia le fafo mai o le wha masino. A lau tau whaalongolongo tu le au pueata. Ma i lātou na whaia mai ia live sia nafi. Ele ngata o le au malolosi sa ilungo le fola. Lea sa whaia le wha masinonga. A o le au matutua ma le au tuina o le au wheelchairs. Ia se vangana ai le wheelchair. Ai foi. A le fionga le minsta ia ale. Lenga sao whanga tunga ai e te roa ese se mena wha oso ilunga. A o lau tau whalongolongo atu i le mori maua i lātou. To telefoi nisi na watu i wheelchair. Na i lalo. Le pito i lalo. O le atu wharenga lea. Le ala wingo o le tala. O te ofoa. I le so ona finau vale o le tua ngai. Ua lava le matatoe le atu nukwe. E whaamatala atu i atu i la epa malato. Ua leo o toe iaisi a nganga o le atu nukwe. E toe tula i maisi si whai ngā maro. Mo le temi nei. Lava le matatoe. Ua lava mea ia na mata ia na nafi le atu. Lava te le matatoe. Io ai. Au whawhangwhanga mai ia le sunga i atu le pasa i lele. O le tai o le tua ngai. O le au ngani a le si ufafonga o le tai a fo. Malaulaunga le i ate o le asone. A whaina e mai moa ina le asona nafi. A o le i au maia le fina ngalo o le whamasinonga. A o le tuina maia le fina ngalo o le whamasinonga ma le whai unga le whamasinonga. O lava le nā matatoe e whaamatala atu. Pono toe, le ala le pule, tu le epa sailele. Lava le nā matatoe. Ua lava le nā matatoe. Ioi. Tau te le toe tau sa ili i nisi mga ala. Ua lava. Lava. Le ngata o lea ua au mai le whai unga le whamasinonga o te le toe tau tō lau. Se temi o tango e langalea au mai le whasamoa. I le tāua o le whaamanino ina. O le si whamasinonga le nei lumatu. E le tamaita ilo iesidi. A lese o amatatu i le whamasinonga le ni whaia nafi. Tu te loa. No o va aina nafi. Ina ua au mai e le matu ainga whai mai. Ana ua sau le lai. Ioi. Na ua au mai le lai. O kauna ki e tu nafi. O le mea na tai ai o whai atu. Sepi umaso le ua mau le whai unga. A whai mai le ai. Fatu, mo ngungu e whapele ia le au. Mo ngungu e whapele au tapore. So like what? Anxiety. Pe o tele pe o le a foi o le la ele camera ava I tangata foi I facial expression so tangata ele o iai se meta o se excitement e ke minga ku ele camera ila o le tina o le tamalo mai si telo na o mea tu e na camera ile si live na mai talo fai o I sam tu te vai e upu le masani no tala noa I o le meo le
tapuai. Ona sa wele upu le tatou atu no. O le tapua inga. E sa wele upu lea o le tapu wai. O le tapu o le winga o le sa. Matua i sa tapu tapu. Ola o mai tau, ola o matawina lana o le ngari lea. Pei e whetip tiro whai a whapere tina. A o te malo e whaila na awa. O nia se temi na punoua. Iyo e. Na uto e mana tua i leo lo tama. Tama o lo tina. Pe aho oina mamai nisi o lo matu a ingai whanmai. A leo mato tua, o tua sili. Masani tele le matuto ina le melea. O le mea nan matuto ina le fai. Pe a mamai tangata o le a inga lau tele. Pe fata o toria le fare mai. Iyo e. O le alem. E mateo e. E halu to ina le fai melea. E nofo le portito. Iyo e. E ke wa aila ni ngā kapo inga. Le ai ma se pisa. Iyo e. Ngā le ngofo ai ngā. Aso atoa. Si ka tērunga ke ora koe waku se mea ai. Aore tapua inga e tapu mea uma. E sare pisa. E sare vavao. Pe aho ina. Pe aho ina tapua tangata. Alu winga na Samoa. Winga na le upu lea. E hoi. O mata la nafi. O vai atu. E o mai ele matua inge tau halfway le me o leva na mata isi. O le mata ulia ova mali tūra o whatetari. O tiro wa pesale. Sepe whangongoa e ka po inga. Ai te i o toe filiki lo mawhawhau. O le upu lea. Tāpuai. O tāpua i le leo a tangata. Lengi leo. E o fo i tangata lenga ke a fo ea le video. E tau le langona le leo. A fiu ki ngala kau le langona le leo. E a fo asia. Mea. O le sale bao. Sale sam. Sale lau ele. Sale vatia. Pe a o ina tāpua tangata. Iyo. Melo te whaupui nai ia. Le sunga atu la e pasai lele malana maenga. O le taimi te tauna whaamanino ai whaamalamalama. Ia. E leo toi mo o mia Samoa. Se hisi whai ngā malo. E nā te tau whai e sosofa. Le malo o tula i mai temini nei. Se iei foi se hisi taimi. Po le a foi ni me tula i mai i le lumanai. But as for now, please, we need to come together as a team. Ioi. E mo ia o le fai mele natura, it's not gonna happen. But, ioi, lenga o le natura na mai le mfense se natura. Le teitai se, nature. O mea na tātou whana nau mai ma tātou. Le mwhain tupu. Nanga whai o mea ia. Fwai le nana, o whātita inga sa o nana whai atu, ile whatalenga ia suwha upo svulua. Ile whai upu, ile mta upo suma lima ro yoane le whai tōtu. Whameana whai upo suma lua. Ia o tau whawhani. For what? No whawhani.
I loa lelei e le atua, i loa lelei e Iesu lana tangata na fai e feutai. Lea au mai le reminder. Yo tu fiafan. Lena, e fiu la i tula e pamalatu. A ole ona nafi. O mata ufape. Ai, si la ka popole koe makaika le ili ka po inga le aku. Fa solo mai ka mela luat oka. Ai anga se fale mfainga pa uke pa u kumu ka. Fa alua ele kemo ele ku ka makau tum. Aluang ele ku ai sau matala o lai tumu malalo le pito ilana. Ile au matutuma. Ele ua lava lea. Ele ua lava lea tu ila epa lea la le pule fontoi. Pele la uta upi o tu sofulanga o tau ai e toto. Ma le tio fa asala lau ia. Te temi o pai le tio ia. Ewa. Ia o le ata fa ata ita ilea. Na umar fa masino ngana nafi. Au mai le porka lame o le fofola le fala man pale miana po. Ayo ona nei. So le tumu lunga o le. Tala fome tangata ia tia. Iyo. Ua whaailoa le fina ngalo o le tumalo o sa whatalu. Tu sila tatou sa mo ia. E le I longa na mawai atu la sona nafi ma le tali e whaamasino. Ayo ona nei. O le so le stonai. Ai au mai le whaailoa mai. O talo wha isi whai pule. Talo wha isi whai pule. Tu o sao upu matala ale matai na avea le fina ngalo. O le fale wha o le uru ngā tangi wha. Tau tia. E ainga sa tunu mawhona. Tu o sao upu matala ave i le whai pule. O le a le mea te sanga nofo ai. E te sila fia o oe o whaurulunga o le tumalole nei. E le longo le lei upu matala. Ale malo sa e langoina. Ai tau tino malia la tau tino le tangata le na lau. O ia fo. O le #1 fan. O po le #1 supporter. Ale HRPP. Ale alma o li liu. Wa foi tasile nei tu malo. Na o ala tu tala li teni fo I o le me o le roadshow. Sili tu malo. Io. A ota ia ua tatau ai ono tatou loa Samoa. Ua o mai le taimi o le atua ia Samoa. E le tu ulafua ia e le atua lana Samoa. Io. Ai ala lana whaapea tatu. Tatu te le tua le tua ia le tua mea. Tatu te le tua ia wa uma. God already blessed Samoa. Levan whamanuia le tua Samoa. Tatu te le tua mo mie fesili le tua. Whamanuia Samoa. No way. O lau mata I pisili, ne ai. Ua uma na whamanuia le tua ia Samoa. Leva. A o ai la ta oto ia whamanuia ngai. E whawhewhea na continue whamanuia ngai. E whawhewhea na whawau whamanuia ngai. O oe maa. O tatou. E sao. E sao pese. Iona. Ioi. Nga le pira baunga. Paftai tele la piunga le li lo ia e ana lana mea lo fale moa. Paftai. Ioi. Ia lena. Oke le matai leo sa fatalua. Sorry. Mo wita e kani puelata. Le leka amilo ale camera. Se I over ai I le fionga ta ilo langa li umino matamatai. Se over ai po ani reaction le fai pule.
fionga ia tu ia. A piu si le leo le matai. Ta fa pe talo fai sole. Talo fai. Ai au mai le matai. O ia le si tangata ma losi na lango langoa le heita pipi. O ata wa aia na. O ata fasia ia sa moa o le fa moe le na maua nafilo na iu. Le ilonga na mawai atu le fa iunga ma le lau mainga o le fa iunga. Makaukia. E mata utia. Ioe. E mata utia ia le fa iunga le na mai. O te le toe tololowina sau se temi ona na mai leo mai tai mo fandu al ma program le tau le lu na ma tu yo la ia le famasinonga na nafi a le la general talanoa ma le mea na va aia i le aso na nafi ma le mea le watupu mai i le fioanga o le tumalo sa fatalua ai sea watua iai ona ese fesita sile fesili ai sea watua iai ona ese e onga upu matala ina fai atu iati oi. O upu e lafa atu iati oi, matu te langona ina. Aisia, so le pele ia matu oi, o le matu fai puli. La sanga ngofoa. O upu ia. O ene nia upu le u te tarano atu. I upu na ufa anonga na lafa meitia. O le a e sanga ngofoa. O oe o le matu ta maa faa li tumaru. Puia. O le se lau pasene, o silia ma le se lau pasenge o le kumalonge. La to te lango ina le malo o lo tule mani. La sanga no fana o le. Ua tatau, ma ua tatau nei loa. Na e tu lunga ma esi. Ua tatau ona esi ma le HRPP tu ya. E fai ia tu ya. Ena puna no o le tumano. O afua ia. O afua li ali ia samu. O a mea ia o whamatala ma ia i tatu. Pe fai mai o mea whapurkiki. Kauko. Whapurkiki. Whale lalolangi. Whale anganga. Whale kalesia. Whale atunuu. O tātou o tangata soifua. Tātou o tangata ola. Tātou te ngāruru e uma i mea uma. E tofu tangata malona wala awina. Ai a oro in tātou wa ai ili atunuu e pele li so o si Samoa. Mele le tātou. Mele le tātou tana no umi nei mea. No umata mata ile. Ile whau whalenga a le fio anga o fasito uta. Ana nafi. Ma naia sauninga. Ile o te li mawalo na amtanga. Whao ngātu tonu la umata mata. Le ie fusi te mi o tue alu e amata mele amata. Ai sa uwa ai ai. Sa iai le ao le malo. Sa iai le fionga le li pa le mia. Sa iai fo isi li sa fai mafonga fetalai. O le fai mai sa fai lan tala le amtanga. Au te li. Le sa fai mafonga fetalai o le mauta. Io e le fionga ia le au pepe. To le afua fa pisi. Ia. Ai fa solo el kamela. Ai over ai tu fo isi li io. Io le lavala ta tita ua pea o le fionga i le sui pale mia. E ta ua isi vanga si. Langa e umale taimia na nafi. O saua le fofonga i le li pale mia.
i lau fionga i le sui palemia. Meaning, e le o mautinoa la po ave ese le tofi sui palemia. E ese mai fai unga le whamasinonga. Leanga ana whapea e mautinoa me lea. O lewa na whapea mai e le fionga le li palemia. Ia lau fionga e ta umai le ngoa. Lau fionga le li whaipule. O lau fionga o le sa whaiminsta. A le opuna na mai. O ha opuna whamatala mai. Ia i lau fionga i le sui palemia. Yo pe o se io i ngā le ngalu ai o ka mawhauwhaunga se le whaalawe la vese. Le hafu le mele ngukalangoa ngeia koe. My goodness. Le hafu le mele ngukalangoa ngeia koe. Ia, lei, whaftai, sui palemia. Iore. So le lava e whaau ngā lava le fionga le li palemia. Le tofi la, au fionga le sui palemia. Ae foi, ta ua la i la fonga foi ma saunoanga le fionga le li palemia. Ai tango ni matai. Ai tango ni e matai le fionga le li palemia la na saunoanga. Le ana fai tonu o le na o uma ia na o olo le taimi na o olo le taimi na tau ai i le fionga le li sui palemia. And then you can see the emotions. He was very emotional. Yo. E afu sia. E afu o me o uman fata oto. O uman to tofi pale menye. O fai masui pale mia e faalangolango i ai le 5 tau. E faalangolango i ai le 5 tau nga vale. I le fa pese no foi faalangolango i ai. A o to finga ma meo o vala aunga. E afu ai ona. Langa ele whaingo fia tofi o tangata nei. Mele ala intatou ava vau i mea de ima tatou esia. Langa ele whaingo fia tofi o ilatou o lea tula i mai. O Samu. O oe. O Samu. O leau. O Samu. O le tatou umarava. E pele ia i tatou. Tatou te alo lofa. A whaila moni lo wa lofa ia Samu. To me, I badly need somebody. Se tangata e alofa e na te va ai ala Samoa. Na te va ai ala tatou Samoa. Se tangata, o isi tangata pe a mailo e fai ngā lulu e lotu ma ngā lulu me wapena. Pe whatutu pe o latuale, whape o latuale wala uina na lotu. Le ai, e tā ua le tatou wala uina ma le tofinga na to tofi ai tatou ele atua. Ele tofi tatou ele atua e fai matangata tonga. Pe fai matangata o nisi atunu. Na fai to tofi tatou ele atua e fai i tatou matangata Samoa. O lala lisi me fai. Fa pele pele ile atunu. O le a fuor fa pele pele. O lona winga. E mo o mia e i tatou. Se tangata toa e moni le lofa ile atunu. Yo, langa le tau te o ata tu sa ili le rumana i o le tangata ia. Me alenga ko me alenga sa i Amerika. Yo, sa ili le rumana. O le ase me maua e la foi sa mo le ai. O ila to e lua su fai tu lai no fo mai tofi o le malo. E le fai mo fi.
Mena le man tu at talo. Aisia. Nga fu te mimita solo ni o ur Samoa. Te alu I mea suru lota ie. Mena isira uwite tangata fa misoli. Ia ko ke ka suru ko ie mea. I love it. Ke fia ke alu no fa tele masuru lo ie. Aisia. I love my Samoa. Te mana o loe tangata o ur Samoa. Ke lo le sia solo walit fingar banga. Iyo. Walit fingar banga. Ale kemi nga lau ke fast food to sanga lim yo ke le limas food. Out of state manava tiola lava suru I. Ya. Te vai e mata inga o foi mais o feali yo le. Yo. Te fia o ur Samoa. Yo. And I love my Samoa. E ku sa pe mesole se o ko kasubuan ko ia va penga me ko afa ku tapuni le mutu pe ele fe mana oya ten be yourself. Wow. I don't care. I don't give a damn. Yo. Isia. Sila nga te mana o ta watu tangata I am a Samoan. Yo. A faila moni o lo faz o te mana o mia se tangata se caretaker le leina te care mana take care ina lo watu. Esa opese se. Esa opese se tala. Lena. Mena leina na nau le loto. Ini tangata la tu te alo lofa moni le atu. E faia me sili mo le atu. A ole mo tangata sa iliona manuia. Na o ia man nai tangata e muri ta ia. Yo. Ele mana mia. O tele mana mia. Me myself. Anai. O tele mana mia. E aona e fesili mai au ai o e kele mana mia. Lo fa o le tangata Samoa. I am a Samoan. No matter what. Yo. Mana. Ua Manila. E si pasitala na le li pale mia. No whanongo ia. Na tau ai tai ai na whanongo. Mena no lo ai le mafatia o le li pale mia. I le whai unga le whamasinonga na avesea. Le ana. Avesea le no fōa whale alili. No o langona ina. Le mafatia. Aisea. Sila o tō Samoa. Ina ua I loa na fionga le li pale mia. E tupu le mele, o le fafo le fionga le li I suipan mia. E fe mai alan tala. Tā le tolu le vaveao. Tā le lua le vaveao. Ai o le temina tau le valele le fale o. O le tutu le pale mia. Ea to welcome him back home. Ea, esa. O halangona. Nena te roe le tai e moni le alofa I tangata. I le se tai umalon whaangar tangata tia. Le anga ngandai. E umalon whaangar oe kong ilan man pasi. E oe. Le an melen tupu nafi. Lan melen tupu ina ufai mai. Mo le loto. E tupu le mele al fai unga al whamasinonga. O le serve Samoa I fono tanga whaavao malo. Yoe. That's very sad. Yoe. I le au mai o le unga al whamasinonga. Alei fafo. Lai inga lue. Fwene no whai atu o so se mea te whainga luenga out of your family, out of your house, out of your kids and your wife. E kokongi incentives o loa ese malo aina. Amerika na ia. Te li loi tamo po la tunga ia. Eoi. Aritala na o ai maile li pare mia. Lua toru ile vaveao.
o lai tu lai balele. Yeah. To welcome him back. Yeah. Sin mana yo ia lang on na fataitai. Mela le foi la o mai ia falalili. O ia I foi. Ia le simena mana ia lana o le I umi le ele I longa le au mai le tali le ai tu watu tangata falalili. E momoli atu le sila tu sui. Oi. Momoli atu le si sui. Olha. Momoli atu le si sui o tangata mana I run under the umbrella. All fast. Sei fa uta tatu iai. O lele I longa tu sa o le pe o le tala tu ina foli le pe o tau puleola. O lele I longa I matua manino ioe. Ale wo atu e momoli li tangata Israeli. Se le senga me ofo me fai atu ai fo. Fai atu ai fo. Te ofo ni mawhai na whai ne mea. O lele I matua I longa I li whai se tala wha mawai a lea fo I taitai. Ioe. Ale wo ako e momoli aku ranga kasole. O le hala le whamakala o kangaka e mwhawhalang kako vai o tangata nei ngā o fia umai whau whaungo mea. Ioe. Ai no toi fo I mea I le tala ioe. Tā le lua, tā le tolu le vaviao. O lai tu le vali le whateptali le o atu. O le vaa o lo lele atuai le fionga le sui pānia. O ka se mana ia. O ka se matango fie. Mena te loa I samu. La se isi tai te toi va ai ai. O ai. Ile ese me popo le fu le pale mia la paule me la wai loa ka ua kungei. Ioe. Kua I rai kanga kai o I whaatali. Alan me le whai pale mia lea. Kua I o. Ioe. Tau loa tātou samu. A whai o se a fwoi. O se tangata e moniro wa lofa I asamu. O le mewhana o ia tioe, e te mana o mia se tangata le lei e leo mai I o lau whanua. E vai whale ngā kuro le mele. So se tangata e nau e manu I ana mea tō tino. A whai malanga ese. E na te mana o mia se tangata leo whanua e wha maoni. E moni le alofa I ana mea tō tino. Ka pena o malangona le o te tana noa toi Samoa. Pena uma. I le whapio o whai atu lea I o e atu lea pa malato. Ai ala na o te atu I ala atu. O le la anu pae ingalona lua. Le anga o loo mawhawhanga. O le mindset tale na talepe e le teimi o fia me. Le fui o mai a malato I tama whai a e so sofan me lea. Io ai. O le mai a malato I ngā mindset tale tu le e pa malato. E le mea ling wha me laka upu. Mau ke le marolo. Mau te waelo me wha le tonu o le matunga lunga wha e le o fafo I tu te me whetu wha saunga. O e fi nau te tonu o le pare mene whai e tu so o nā upu manatala. Eoi. I le o fafo I tu te me whai, tu te leo me wheni wha saunga I fafo me o Samoa. O loutou whai wha saunga tu tonu o le wharefonu. Eoi. Mea ngai ka olea. O luko mai e kaum whai e whaolo a tau ala tunu. Nanga luko ko mea ngā lo whai. Ale o whai atu nei. So o le fai unga o whamasinonga. Ma le tula I mai o sa whatalua o te ngia whaasolo atoa le lato whai pule. Na sanga nofo inga. O le ma fau atu. Ia langa lela kanga koe leo atu opu. Matala. Ala tau te whanonga o mai runga kilipi leo te tala notu ai. Ua ta tau nei nga e kuma e rese. Ioe. O se lau pasengi o le kuma alon ngai. Tu ia. E lango uma tangata I le malo. Sanga ngofo ala. Ngai talafo atu upu ai leisa utala. A oaila e amo ina le alofa. O le tu malo. Tu ilunga mai resi. Ia wala. Wala. Nala le si mea kau ki kilo iai. Tau te fiu.
Os pai mai ai I le mele. E le longo mali e tama lea Samoa. Mai o le lava o te le longo le kama lea. Langa e ala no tala no langa o mato faiva lea o le mato te faia fatasi. O mato faiva ia. Le la kala ngoa kia ki o e putu. E ate o e kanata. Ia. Langa o lea o te whanau longo I o e. Ia o porkalami. O lo e whaasese ia pea le atunu. I le ngata o lo whaasese ina o le atunu. Ai e lau post ni ana au mai nei. Nei detail. A whai e mo inga ave e la auli ia talasa ia le 5 wafe. 5 wafe o le afa milion. A whai e mo ina ave e la auli ia talasa le 5 wafe ai le I uma na tufa le se lauli ma se fulu mo tangata uma. O whea na au mai e la auli le netupe. Whafonga. Whafonga. O tau whafonga o tau sa mo le mawhawhau na tane. Uma le whamasinonga na nafi. Au mai, ai sau au mai la na tala. Ma mai Malaysia li le afari. O le whapela na tala. Whafonga mai o tau e lango ina le ita pipi. Ele I guilty se sam. O ana whamasinonga e tasi e pe lua whamasinonga mea o tangi. O tangi uma e fia se furu iena ia sam. Whaale au ngaina uma, tasi asi mea pe lua na sai ai. O lana whaaso e sai lunga o penga te whailangi. Nani whapenana mai. Ioe. O le tamaitai o siona whatua, solo ia tele o tasi foi si mea na pe lua foi mea na sai ai. Ai leo ni mea matu ia. E leo ni mea matu ia. O nei le whamoe moe tatala I tua Samuel. E sawa. Ioe. O nei le matala I tua ia Samuel. Le ala le wingo le tala. E leo ni me matuia. O siana whaaso e sa lunga ina ua. Ale na tala no mena whionga le li pare mia. O ai se sira asulu I ele tamalea. Ia lea la umar whamasinonga. Lea ua tatou lo Samoa. Ua sao atonu le whionga le li pare mia. O le ala le si mena la tatou titilo e. O temine e tu fua le si tangata. O se su vai. Eisia. O le opposite o le malo o le pale mia le whamasinonga. O le aro risanga te whatuipui. Eoi. O le opposite o le manu malo o le whatuipui o risanga ta. Le ala nan whai mai ei le whionga I tometai whamasino. Ia aua ni toi ei se maa o mata opu ia e le fulia. Talanga umailunga mea ia. Eoi. O le ala le foi tua ia tala. Ei la tangata o tata ia. Eoi. O le ngata le mea kau whaaleanga. A le mea whai muli mau pelo. Mo o tau ia lango lango ta malo purotu. Le lau whaasa o atua. E le o guilty ia tamale o ai foi. I ona ele whapea o ana morianga uma na iai tutonu. Ma ele ilo kase Samuelu ona on se solitu la fono. Na ala na tutonu Samuelu ona wa fai leo whatonunga atu lepa. O le tala sa o arena. O le whatonunga atu lepa. Su ele tamana a mau aveloka. Ina I neia. Ina nei mau ele purufana ala auli. E sa apese sele tala. Ia wala. A o mai ni whamamanga o tala I whatu e sao. E lua se lau pasene le sao lo tala. Leanga isia. O le tala lea to ina fai. Leo e sue. An whanonoanga. O a leo sue maua aveloka. Lua koe ki kōko sanga o tau fia. Eli ilo ka tau fia. Until when? Enough. Ioe. Ia, la mese se lau tala li o aili ngor de tata. Minecraft. La mese se lau tala. Si au mainga lau tala. Si mainga lau tala pe ava pe se lau tala.
Ioe. Lena, o le mana ongo tuile e pa. Ia su e le tamale, e ave loka. A le ame mafuina loka. Ia tau te tala noa whame o le safety. Ioe. Ai langan to e sau e tua male tala. Au tangola to e whamatala. Ina nei fasioti e lau. Tasi e opu. Lau fionga le li pale mi o mea o maia. Le fai metamata i whamasino ia talasa. A saanga. Ia ta fuli umai lunga ba ia maaya. Tasi nei mea. Tasi ia mea. Mare tamale o kanata. Ioe. Lana tala leo fai mai lau fionga le li. Nau e no nau tala fotu e nisi i lau fionga. A fai e mo ina ave e la auli ia talasa. Ia se lima se lau afe afa milion. Aile i uma na tufar se lau lima se furu mo tangata uma. O fea na au mai ai e lau. Se whauka le uro ka ngakani. Se kako whauka sa mo le uro ka ngakani. Lama kua ula vale a ngaka. Eoe. Ke le iloa i ei po e ula vale. Eoe. Po mea o ka ngaka i e vai le mafofau. Wha vale valea. Eoe. Ele whapele leila unanunga e whapele wa e poto. E se ale leo nan, e se le mafia fia ai fasa. Whaavali valea. Eo ni nga. Leo te fia whaia tu tangata whaia mese sela umune marin whaia. O le opu a tula epa. O su e le tamana e aveloka. Su e le tamana e aveloka. Te o le oisi mea, sa o ala wama ai. Tato mori mauina lava. Le lea mana ia e leo. O le mea le plot to kill. Le foi na aba fu tato por kala melisi vai tin. Plot to kill. Ia por fafonga ia fasioti. Peia ele ai se mena tu. Peia ele ia se mena tu. Ai na ngina le mea foi le mana tu foi le mele na tango to le lo matua la tu ne matu America tango le fatfo le ofu o tu le. Ai provide tu ai leo ia. Ia leo tu le pa. O to mana tu meia. Sa moele le inta tu te vane mai mei fafo salu mai fafo meia. To te sila fie mei. Le lo matua na latu nei e tapua ia foi mei o famsinonga. Nala e fa fine io ia ta ai ave leo ia. E leo le safety. Ai si ave foi se le so ta si alu e to lua ele vai so ato. Ai to tonge ai. O inko ko ngene lo inga ave yo e kule. Ai le o se pale mio le atu. O le tua ngai. Ai ave ia leo e puipuia ma leo. Ai a fatu le plot to kill e ta o ele ngoa a pia ma le fana. Le ai ma se mea kangoinga. Ia leala. Leala o kakuwai. Lea unga ngana le fionga le ni pare mia. Lafto a mai mea ina ua uma. Ioe. Uma le famasinonga. Le ua free. He free to talk about anything. Ioe. So utitiro tua di tangata le. Okay. E lau ulo atu di tangata le ingo ia. Ia. Na ua bese atue. Vai. O tangata yo le chapi pia mai whanono. Se le te whai atue mai whintu whalea o ngai ila pōkalame. Ang whai lesi pōkalame tau whaleanga. Al pōkalame vatua whalea o nga. Ioi. Ile se pōkalame tau whaleanga. Al pōkalame na te whai al whalea o nga. Mōre tangata vai. Ioi. Mōre tangata whavalea. Ioi. Mōre tangata ili lava le maafutanga ma matua. Mōre tangata ele I lava whalea onga. O ia. Ale lava lau whalea onga. Sona ia onga ia tia.
sau e ko o lima le mama me sau alunga pe te sau te yo sau le ka onga fa le ka au fa tu so fa le onga yo ya e sau pe se ia lena o mea o mai e tatou tilo ni ai lena tu se lena fai e leo fa le fatonunga atu le epa o le fatonunga atu le epa o e su e le tamare na ia maua a maua ona ave lo le loka e sea ne te ua maua le pufana langa le lau fanga te o upu upu tonu na mai yo ai au tango toe fa matala ia ulava upu ave le tamana e loka ne i te ua fana e lau ai sau ia le tamalia fa matala ia la ule malito na tau pule na ave le fana ia ifo na vatu le fana ia ia oina vatu le fana ia ia limon yo e fana ia e fana i tangata te olua na tala no e leo nada messi atoa na tau ia so anga na fai ia le se na fai ai se o i la tatu te loa ia le fea fai unga fa masino tilo atoa le tamai tai fa masino le au te lenga o me uma yo le la fe melita o lava le fasitana le ia aua ne iai se mea ele o iai ele fulia se ma meaning le la ilo e tamai tai fa masino e tele mea ele o fa matalaina ile keisia e tele mea ele yo iai sa ilinga a leo o no winga e tele mea e te tau na toe au mai tonu pe samania ia le i o ifo le sa fai ma leo o ma komisina tau samania io te tau na toe au mai tonu tangata le tau na au mai tonu o le meta witness e ele tama nasa o na o vat no fainga luenga le 2AP e na matu fa mata o sia tu lava e tama na fainga luenga le 2AP i le taimile nei o lona suafa o va ai io avane sisi noti de vatua lau fenga le li pare mia o tasile na tama o le fainga luenga langa o ia na tala noa mapulotu ila na porkalame na ia ta tino i le taimi po fo o mea e iai le tangata ai se i o tātala noa i tua o no tanga o le avatu le tangata le anga te musueta a o le tangata o le tangata i le pale mene a o le tangata o le HRPP o su e uma mena i whamauninga uma mena a vange kamanga su ene tamana toe samania ma eken kaya o mea uma i ele yo le i teitai o maani i le talanga ina o maani le talanga ina le temi o le le era foi meta meta masino o meu mani talanga uma meia wa o fato fo le laptango e fa sa moa mana io le mele no mo nei o le tusi foi le na ave le fa masino sili io ino umala na fai na ave le na fai mai ave o ile lo sili e no fore la le lo sili ma fai e va tu le lo sili e le fa vale lo sili e va tu lo sili no fore le lo sili ma tu ma vai mai nga luenga ale ta fai io e mana ia la melo le lau tanga e faita watu ia sula le vau ai tupu le fua le faisilo loto na mo tatu let the weeds be cleared so the fruit can grow io appropriate for the call to investigate allegations of bribery and witness tampering to keep the electoral process clean. Ia na mai lola ia le fasamo.
tusi le lena mai le la utanga fa samo atu fa manino ele lo yesili ta pula ale fa masinonga io e fa utala i fainga le AI o le translation le AI to vai ta to sino to tio le me va ve ma to ria o tusi le na ave ele fa masinonga sili na ave le mai ta i lo yesili ina o umar fa masinonga o tuelupe le fa me fa sa mo le AI si fa fa mai pia o tuina mai ele ofisa o le lo yesili se fa matalanga e toe fa mamafa ai le tu ese ina o tiute i tonu o le fainga o le fa masinonga a Samoa muli ai i fa tonunga mai le fa masinonga o fainga palota i le mata upu sa o fia ai to e lupe po mulinuku o Nesemo. Ia la ua whamatalanga tustusia, na whamatala i nai e li whamasino sili, sa tiu si mativa perese, ma le whamasino o lei a tau le sa Darryl Clark, ia tau alumanga e whapea. O lo o iai tu langa e le i tupu mua. E au fia ai ni mau o se tua inga o se whaatonga fiti tupe. O se tupe whaatonga fiti e se lau wafe. Na ofo ina atu ina ia whaaui i tua se talo sanga tau whainga palota. O lo o lango ina e se leo pu e ina ma se tau tonga tustusia affidavit. O lo o tua ia ai le whaalave ina o mori mau. Na sau noa whamasinonga. O nei mata upu e ta tau o na iai se isi ngā iuinga e whaia ina ia pui ai le ami o tonu o le wha ngā solonga o whainga palota ma wha tonu ina ai e whapea o ia mau e ta tau o na tuina atu i le ofisa o le lo i sili mose i loilonga ma se ngā iuinga tala whia ngai na tā ua fo i e whapea o lo iai i le lo i sili le mata whaioi wha le wha vai mo tau alumanga i le fia i le whaamasinonga contempt proceedings. Ma e iai fo i lana mata whaioi tā ua i le puipuinga o le pūlenga o le whaamasinonga a o whaamamafa i fo i le mana onga ina ia alo ese mai so se whetee na inga o a ia. Conflict of interest. I lana tali atu. Na tuina mai ai ele lo i sili, maunga Princess Chang, se wha matalanga e wha mamafa ai e wha pea. O wha iunga e sue pe wha ulu ni morianga. O le mata wha ioi lea a tangata sue tūto atasi, malo ia morianga. Ai le o le wha masinonga, wha fonga. O le wha iunga pe sue pe le ai, pe wha ulu ni morianga pe le ai foi, o se mata upu lea, o loo i lalo o le pule faitalia tūto atasi a pūlenga sue ma morianga o le saunoanga lea i le whaamatalanga. Oka se maania manino a. Na tā ua fo i e whapea, o le mata whaioi e le whaamasinonga e ngata lava i le avea ma se laufali tūto atasi ma le whaaitu au pe a maea o na tuina atu mata upu i luma o le whaamasinonga. Na whaamamafa mai e le ofisa e whapea. E le filifilia e whaamasinonga pe tatau o na whaauru ni morianga. Ma e le mawhai foi o na lātou whaatonuina. Lo ia morianga ia lātou whaaiunga e whai. Na tā ua foi e whapea. O le tausisia o le nei vai ina. O tiute e tā ua tele ina ia mautinoa ai lea miutonu. Puipuia o le aia tatau i se whaamasinonga tonu. Ma le tausisia o le taritonunga o le atunuu i le whainga o le whaamasinonga. Na whaapopo mai le whaamatalanga o so se whenumi ai. O nei mtawhaioi e ono la matia ai le tūto atasi o le whaamasinonga whaapea fo i pūlenga o morianga. O se whainga whaamasinonga ma losi e whaalango lea i whaaloalo o whaala potonga i le whaaloalo o whaala potonga tasi i tā pulaa. O lātou matawhaioi o le saunoanga lea ale ofisa Attorney General
outlines in judiciary limits samo si faut se manino lea ua tava vai mai ma fa manino mai ele ta mai ta i loia sili me ngata i ngā ruenga e whai e whamasinonga ia male me ngata i ngā ruenga ale loia sili oka o lona winga whai o le au mai le whamasinonga ale sui pale mia ele o yeni au lape pe fa pe mai a mea o le mea le langa ele o whamanino mai ia le pauar mele au mai ua whaalea o ngā ina ioe pauale nao le mea le au mai ioe ua le whao ngā ina le no foa o nisi au lape whaamatala manino mai ai ia le lau tatu whalongolongo manino i le whaamala malamaina ele so le mkau kia whainga le AI kau kia whainga le AI ioe o le nā mana ia tasi tatou talitali langa ia si fasitala le ilo ia le na le i pandemia tatou tele lope to foi le fionga le pandemia sui pandemia le to fai to lupe tele lope to foi to lupe te uto e fai to foi to lupe io langa le o le manino le o iai ni a foi le ni manga ole o fai unga fa musinonga na la fo mai o fa le nga ina ai le o fa pe mai a mea le ale mea le o iai o le ale ona mele mai to me foi la na linda tau langi pe e fionga le li pale mia ia ma so foi vai le feno o ave share le swafa ole le fionga le li sui pale mia a fai o le fa nga le fionga le li pale mia so am I ia te tau foi no fa nga ina o via langa isia le manino le pauan me le mai le fa masino le fu fa manino mai ele ka mai kai fa masino ele te matai lo isi le la pe fo la tau fa no ngo tula pe fo ringa mai na uma fa masino nga ka pungi le kusi fa masino io tanga tana fa ele fa unga ta puni uma ai tongi tulo as a whole ilia il te mai tai lo isi io se lo va tu ato ia no fo lo isi lia ma vai le mai le na no to fa fon mai le o mono vinga ele va le lo isi isso ad me foi no tvetu ai no to manino uma ele se fai tão tele nanu atu fa palangia manino le fa sa no vinga ele va le lo isi di sol ale foi la o tante fa o lo ia la lo ia la u del malito lo ia pa mia le ai io o le la uta tu va vai wa mata ona tu a tu mai le ata o le sa ilinga o le amioton ai ele ai se tatu amioton ele ai se tatu amioton o ai anga le amioton fa to a mau le amioton tatu mata ua mioton nela amat foi certo mai tap sili mei ele ska kwa mioton nada nothing ele ska kwa mioton ole Yesu to tu ma wai le mioton o tatu e ta ua mioton wina ai tatu esa ka ua io meia a vuelanga ke fai le ba o sia pa un le io langa le lava tatu te pepese o le whamasinonga o le sa ilinga o le amioton fa lau tele o le amioton wai do you have one do I have one no o le amiotonu a le atua ua tau wa mioton wina ai tatou oe mau ina ua maliu Yesu le ingata le maliu ai ina ua toe tu Yesu
ua ta'u a mio tonuina ai tatu. Ai leska kua me kongu. E sao. Ia wantila ia. E sao. Ina. Poi e taua si tatu por kalame. Tatu por kalame le se por kalame fu le ngal fa san mo sao. Ia. Iva ni o tau sanga. O si ta o te alia mai ele amtanga. E no foi si tanga tam fai mai sole so ike ava ma. What do you want me to be? Be like who? To look like who? I would rather be myself. Yang lese me la fa pe yo les kanga. O sio ula vale tangata. Na. Ja, orina. Tästä tufia. Ja, teillä forgakko. Talala, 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 talala. Ta-la-la, ta-la-la-la. Ta-la-la, ta-la-la-la. Ta-la-la-la, ta-la-la-la. Ta-la-la-la-la-la. Tale ono ia ona anga i mai fo leo le tatu Tale ono ia ona i mai fo leo le tatu wo ma tatu pa masani ia le to fai atu pai ia e fai fo se matemi ma tu e tartano atili. O le isi mea tā ua. Mana tua foi no fia ina ufa manino mai le fionga le li pale mia il porkala mea na po. Tasi nei tangata fai tarfa tupu. Oai. E la vea i kulepa. Ole mo kua fai kalfa kupua. E la vea i le li leo oi foi. Leo wala to wofa tupu ritala. E iai tu malo. Ua uma na tufa ua uma tupe ai le i tofu tangata ta i se lauri masfu io ua uma tupe le 1.8 ai le i tofu tangata ta i se lauri le lana fa manino na po mai e se manga io me mangingo io e valu tu malo tele le la batu o pe e yai tu malo tele yai i le pier tauranga faleata vai manga ele o lilo se me le manino o le ai yai o le 1.8 to teo fa mamulu momo e fafo le 1.4 1.2 a uma na fa mamulu le 1.2 au mai to tonu au to tusi i hoe au mai to tonu ia fa maumanga ia ko itemization mai le 1.2 le a uma a fa pe uma le 1.8 le 1.2 ele uma ia le lanto e fono ai no fa tu se ma neia well organized ma fo fongo tata hata mai fa le tua e run nai le ma ale o to ia to te no fo to mai fa mai wa le uma le tupe le 1.8 le ai den fa manino o ai ainga ma fainga na le 1.2 out of that 1.8 e teo e ave mo mua a uma na fa por hartu na ye na mai le tusi fa matala mai fa fin fa nga i le 1.2 e ia la i tu malo ia e o vato la tu tangata ia le la o to le nga discuss ai le toe fa nga ina o leono se la wafe tu e vatu leono se la wafe le toe e fa wai ia me manino me ese manino me ia ese manino samo ai te le lopo fe me tatu te mai ia fainga fa pe tu te manatu ai le ai
e se o tau langona. E se o tau langona. E ta ua tele le mele sa mo langa e le o nofo le leile isi vaenga lea. E le o mai tala noa mai in effect. Ia po ni mea moni ma ni mea whamaoni. E o mai ta mawhai e whawhatu. Ne foi la o umar whamasinonga nafi manino le lei. Lela atatala i tua Samuel. Masalo nei le aru i tua. Ua solo ia uma le tele o morianga. Solo ia. A pe se fu mantupu solo ia le tele o ana morianga. Ai tasi pe lua na i mena i o lona fa so e sa le lunga o penga failang. Dan fa sa mo mai le tala. Ai le ma fainga o ka ko o po isafa. Ia se vai lai kala le kama. Kio tir kokolu ai sao kokolu. A leo fa manino atu le tatu por kalame. Le se. E se i sini upu matala. Ua whaongaina e i latou ia. Ai mai se lava por kalame le tio. Ia le tama le o Kanata. Ma le tama le o Pulotu. Ma le tama le i Australia. Anen tau mai anafi. E ili si ili upo o le lafi solo e Australia. To ato e ono nei mai e lunga. Ai o tau lo samo. Ia le o mfai o na lilo i la lo ia mea o lo tu fai nei. Isi tala mana ia na mai ile uma le lenta pena le fionga le li pa le mia. Tala noa ia Japani, tala noa ia Australia, tala noa ia New Zealand, e ta pena ai pe atei ua whaale tonu le sao Samoa. E mese lava le tūlanga tau suau. Uma ta pena. Le foi la e o matemi nei. Samoa o le lei le tūlanga tau suau. Samoa le temi nei. Lo le lei le tūlanga tau suau. Le foi e ta ua mai. E tau nuu o lea ua tau nuu le isi va suau. Lo tau nuu le oi Samoa le isi va suau lo po fia 2 days ago. Tau nuu le isi va suau o lea e lua isi va suau o le a tau nuu mai tau nuu atu i Samoa i le masina o me ma le masina o Iuni. Bye. They well planned. They plan ahead te le lato ia le lato whamoemoe. E leo se whainga malo. No whatu foi la ia lea. E matua i vala i sini le whatamoenga e le hita pipi o le tausanga i tele. Masita mai taimi lava le utula i mei whainga malo fau le nei. Ua ese lava non tula i mai. O le mea lofa le atu. I le teitaina tau i ai i oe. I start. A le lava na whai mai le li pale mia. Na pese me le li pale mia. I le teimi o whai ma minsta o whatoanga. O le pese le li pale mia. Le pese le li whai ma minsta o whatoanga whai ngā whaiva. Te oe ko kongi o ko kalo, ko kongi whai, ko kongi ufi, kongi ka mu, ko kongi ngiu, ko kongi koko, ko kome uma. Fuala au whaisua, fuala au aina, mea uma. Ioe, ko koi au ka whano whale, ko koru ma whale, ko koi kua whale. Kusa pe lilo a kor si o mia ioe. Ai o ko. Whawhanga nko moa, whawhanga nko ioe. Tō pua a whawhanga nko povi, whawhanga nko mamoe, whawhanga nko solwhangua mai povi o mea uma. Ia ngā solwhanua te ai, mahalo i uta whatoanga. Whawhanga nko tai whau e leo ato o tō mawhaoso i tangata. O vai paunan me ta pirango nei o pule os. Wa aso nei. O tātou whaonga i tangata. Oso i os. Io e na. E ese le mana i o ia tu inga winga whapea. Ese le mana i o ia tu inga winga whapea. O le isi tala sili o na mana ia o le vevesi o le atunu ui nei me mwhamasinonga.
ai o le lava ia nga ia tu atu nu te tele o lala ta sile si me le e te tau pe on fa manino o le ai inga le malo senya le ai inga o mo me o tangata fai pisinisi ile o taimi o tulepa pe o tulepa na nga i tonua i le pale mia o le malo senya na alu lunga o porkiki na pe o foringa mena na mafuaina teles o le te fai atu Raftel to tu lai mo malo wa ana o mai te mi nei. Wa lau i senga ka ko ku. Le ka ke lo o ma le lo lofia to senga le o nga ku mai no le fas. Ama ka lo fe ko i le o senga. Io. Ele o le tarsa o tana le fai. O le taimi na tu lai mai le HPP. Le ka ko ke va ai sa mo nga makua i lau i senga le atu wato. Lau i senga le atu wato. Io. Le na o le taua o le meo le tu seina o le atu ese lava ia le vaenga o le i le vaenga o le afoi o le whainga whaiba ia ma le vaenga o le au whaifatuanga ati na e whaatasi le temi tasi o le si mea matango fie lo tau matala mainga o le mawhauwhanga o le whiunga li pāre mia leo umana tala noa i le malo New Zealand Australia leana a mai leo fape mai ia foi ia le malo Australia la fa matu mai tasi miliona e a matanga lue ina i le wafu ia sau se vai io leo o tatu va ai le meta o le atina o i furu ngona e ala no toe tala no i me io fa masinonga na nafi e taua ina o tatu toe pa i fa mata osi mea a ole fa mo nga atili o tatu por kalame o le development move forward te o tolo me power me o le toe anga itasi tu i mea ia e tatu te toe tala noa ia i fa mo na nafi o fa mo ia i o le tatu por kalame e tatu te anga i le malo minoi i luma le tatu whainga malo au alo le toe o whaai atu por kalame le fionga le li pale mia ana po matapuala piua o si tangata fuile ua relieve piua relieve mai pisa iei se mea ia le lavana i tau tino ia maila i tatu e whai tatu malo uma atu mea sa whaataltala ma pisa wha tau sanga soi 4 years o whaile process se whamasinonga nei se e te loa se osa foi lo tale fia so li tangata e osa foi lo tale fia ina ua toe ta ua lava mea matangata na wha ua mea ua le aila se mea ua le o tatu ese ma le mea le ua manino le fionga le li pānia manino ia li o whatau malama manino fe pule ai manino lisa la tau te li fau se mea o le fesili la o maila i tangata i na fau leo tonu mai tatu paanga leo tonu mai tatu paanga o le tatu por kalame le niaso ia a fio mai la ufionga mo fanua ia o le la ufionga lava o le lupa falele o le farisafune nu tu malo mai kalisia fio mai le tatu por kalame masani manatu o le nae a soto nai o tu nei ia ina soto nai ia ai tele mau tunoa te lona sa pisi le nei aso ai pia le nei avanoa e fatala fa mai i le mamalu samo ma le falo malo so mo la epa ia e foninga mai wa faisi leva na e tau tai lunga ta po kalame ia malo langi ma fatalo fatu le mamalu o le tato au fa fonga mai le tato po kalame so o se tulu ingo le nila langi o mau me le au nanga le lupe whaneli sa moa matunu i fafo mata mai i se sunga whawhiangainga mo lato whatua ta mantina matutua ma le toa tele o le talavou ia whapea fo ia a inga la iti whawhetai le nei tu nei aso tu la epa
Ala whae mai whanunga lei, fia le loto. Ai sea, le sa tātou tapua ia, le wha moe moe o si o tātou atunu wanasi. Ia, alo mai o le a mātau mwhai, e wā ili, ma wha pēna to ilo. Nisi o mata upu le lei, ua whanau mai, talu mai le nei mata upu. Ia, wha malama, wha manino, nisi foi o tau ele o maua le tele o nisi o whasalaunga e mai manino ele nei mata upu. Ia, o le ma, au onanga ngā nei aso, ia, tula epa. Ia, malo, wha o leo whapai mai tātou atunu. I lo ia le ngor sa e pisi le nei aso. Ia ua tau le... Io e mawai se... Very busy morning. Io e... Ia, ai manatuna taruai ona o leo whaisi lewa na urunga i. Matula matua e te amata mea mai i se porkalami i se mata upu ua e tapenai. Ia e amatai ta porkalami o nei a fiafi. Leo ua watu temi ua... la tari tu lai ono i matu nei. O te le lope wa e pa ia le vaenga lea wa tali manino ai mantua le na uma le whamasinonga le fionga le ale li so i pale mia. Le lana a mai ai ni mata upu le whamasino sili. A nga i le loia sili e to ilo. O le manai ai o le respond le fionga te maita i loia sili. Ona ua ia whaita wina, mai loa i fo inisi o vaenga, e le i a whea po nisi fo vaenga o lo o lape, le na a mai wha manino i loa le fionga te maitai, le lo i sili a ina ia vae mai lato. Ia, o na ua umanu pa iai a manai tato e pa iai whanau tele ati. Ia, sauno ia. O le lawa toi wha mautu mai e lo ofisa lo i sili mta upu. Whaabai o lo whaabai ai, whaatinonga o whaamasinonga i te tonu o Samoa. E se whaamtalanga whasalauna tu ina atu i le so, whai mai le fionga loia sili. O le whatu le la tau whainga whaatu la fono. O le vai e se ina manino o matafa ioi. I le vā o whaalapo tapatonga e ngafa ma le suesuenga, mo lianga ma le whaamasinonga o mata upu tau tu la fono. O lea la whamtalanga so mai e matulanga wha le tu la fono o le a whanga solo i le mai ai o le whai unga le whamasinonga lea na tau tino ai wa wha lea o ngā ina ai le no foa o le whai pula le tu malo o whale alili mua le vai asu tanai. O le whai unga po osu e su e pele ai foni morianga o se mata utu lea lau whapea mai o se mata upu e pa u i tonu o le whaita lia tu to atasi. Ale pulenga si o a sue ma le tu a leo. O le nenga luenga e whaatino e whaatatau i moli mau o lo o maua ma e tusa ai matulanga whaatulafono o ta iala ia le tu o leo. O le mtawhai yoi al whamasinonga i le isi tu o le ngalue o se tangata tuto atasi le lai whapea mai le maua le fionga le loia sili. O le isi tu, e tataunga e stanga te ngā lue tuto atasi, ma le whaaitu au. Wha mautinoa o tawalumanga i luma o whaamasinonga, o loo whaatinoina, ma le sao, ma e tusai ma tulafono. Ai se a e tā waile nei tūlanga. O le whaatu mawina, o le nei tu eseina e tā ua tele, mua. Puipuia le tuto atasi o le whai o whai unga le tua leo. This is really good because ia pe o tātou mai tau nei whamasinonga lena o manere sa ilinga le amiotonu. O fia sa o ia le tūlanga lea, le puipuia lea o le tuto atasi o le whai o whai unga le tua leo. Whaasau le whai tu au o whamasinonga. Whaata ua lea ia tatau o tangata taito atasi i se whaamasinonga tonu, ia whaatu mau ina pēr, le tali tonunga o tangata lau tele, i le whaatinonga o whaamasinonga. Ina o loo whaamanino tonu ai, nei mata whaioi e whaamalosia i le whaamaoni o le whaamasinonga. Lela na ia whaamalamlama ina i mata upu whaamai, e ui ina
e tāua tele le sao whamasinonga i le whaafoeino tau lumanga i luma o i lātou e tāua le mai tauina e whaapea. O whaiunga pe mo lia se tangata e le o whaia e le whamasinonga. O lo ia le malo e le noa tia i whaatonunga a le whamasinonga. Get this to la epa. O lo ia a le malo e le noa tia i whaatonunga a le whamasinonga. E whaatatau i whaiunga sue po o molianga. O le wawa ainga whamasinonga. E tatau ona whaatino i le taimi e whaato ai ai se molianga i luma o whamasinonga. A le o le taimi le nā. So o se whaane nefu o nei matawhai oi, e ono tu lai mai ai le whelawa sai, i le wā o le whamasinonga, so e su enga mamolianga, e ono tu lai mai ai ni atu ngā lunga, e winga i le tonu ma le tuto o tasi. Tau tinonga la le ale ofisa, o le ofisa loia sili, o lo tu mau pea le mausali, i le whaatu mauina le pule o le tu la fono, wha mauti noa ina le whai unga a le itua leo leo, e whaia tuto o tasi, wha apalo fesa, lango ina le wha masinonga, e wha alo ngia tuto o tasi, ma le wha aitu au. Ngā lulu e le lei mapa anga le vaenga o wha masinonga, e wha atu mawina le wha maoni, o la lātou whainga wha le tu la fono. I le whai unga whai mai le ofisa loie sili, o se whainga wha masino, wha malosi e wha lango e le ngata i le anga waa, o ana wha la potopotonga, a wha pia fo i wha la potopotonga tai tō tasi, e wha alo i tapulaa o lana matawha yoi. Ia, o le nā, leo wha mautinoa mai lo whi ia ta iala nei, ina ia tau sisia ele manuia wha masinonga, mo tangata anu ua Samoa. Waile i te leo le whi au le amai i tu la epa. Taua. Taua tene tuto a tasi lava le matanga luenga leo, i le tapena ina, o le ano fale o molianga e tu uluma wha masinonga. Ia, ele ngata fu leo, a o le whamasino sili, mane ta mai tai loi sili malona ofisa. Io e. Ma vai a me ngā rua. Ma vai le noa tia. Ia vaenga o lo ia ale ofisa loia sili i whaato nunga ale whamasinonga. Tātara no, o leo lo whanga i na pere whiunga li pare mia, le swafa lau whiunga le sui pare mia. O lona winga. E iai, there's a possibility, e mawhai ulanga na sawa le whunga, e pe whore mai, e leo iei au lape, o le whai unga na mai, pau mele au mai, o le whai unga ua le whaonga ina, ia le no foa o whalari mua. Ai le o mai po lari tūlanga o iai, pe toi fo i whaise palota, pe le ai, po le mo le whamanino ina. Tula epa, e whaonga pea e le fionga le li pale mia malana kapeneta, le fionga le sui pale mia, whato a ave ese lava pe a uma na whaamaonia i te tonu o le mautafono, whapea ua whaaui i tua o ina e a mai e le whai unga le fonga whetalai. Ia mantua, lele i whai se fono. So all this time, na o whai unga, ai mantua whoila lele i uma na mawai mai, o lena na tuu i le ofisa o le loia sili, ina ia lato ta pena ina vaenga o tu la fono. Lela o tato mol mawina, ua whaa tu ese ina mai e le fionga te mai ta i o loia sili, vaenga ale whamasinonga, ale ofisa o loia sili, ma le tapenanga malo i le whainga o morianga. O le meta ua, ina ua leta te wawe tuapi i fōringa mai ele o iai nisi vaenga o au lape o tari au maia. Ala tatu tataria, langa na langonari leo ra fionga li pare mia. E whai, pem whai na toi alu i le parota. Ai tatu taria. Tatu taria, Wa pela o se tasi lo fesili le na o mai le tangata i a te au. Hapea mai a te au ne le tae au. Mo whanua, a whapea whai se lua po kalame nei matula epa. E ma whaina tau wha leo le fesili le a tangata lau tele. Ia, no tali le iei, e ma whaina ma tau wha leo, a tūlanga whaila le whapea e abatu ai se ma ua opinion,
ia ese le opinion atu la epa, ese le opinion a mofanua, ese fo le opinion a tangata lautele o le atunu, o le fesili le whapea mai e te au. E fesili ngia le tūlanga o le saonga e lima taita ina iai nisi whamasinonga a Samoa i aso i luma. Le lana o whatu e matua le tamana whaasoa mai nele tae au. Whatu ia saunoa ia. Le whapea mai. O le a le mea wa ese le whai unga na whai i le whamasinonga i le vā o manu le ua, pale tā sala, to vali. Whapea le ausa John R. King i le lua olua tasi i taimir whainga palota. Lea na umana whafonga ina le whamasinonga, e le i turn up moli mau e lua le ausa. Lea o aina sitting, o inga presiding i le whamasinonga lea, o le fionga lea le whamasino sili, le fionga i asimativa. Le na whai e loa lana whai unga, e solo fua le whamasinonga. Lea na pale mai ai ia le fionga i le li whaipule i a manu le ua palta sala. Same condition i le tūlanga le ia whale alini. A lea la le mea wa toso umi ai whapautolo, le whainga esa ili whaatapito ia moli maune i lua. Le ale mea na le whai e lola na whaai unga wa le turn up. So therefore solo fua lo fo ile case. Ia o le fesiri na tama matua, le na whai mai le tae o whatu le lei. O le a o tau ma whai e fofola, i se a wala e whaafai ngō o na malama le atunu. Moni fo ila o e fesili e tātou o tātou umalawa, o le tātou ai a tatau e whaleo. Ai pau ale mea sa tau sanga mai le fionga le li pale mia, ia tau tua nā le ngangana. Ia lea la, tātou te whaia mea, you have the right to ask and ask your question. It's your opinion o le mana o mia o tau wha malamalamaanga. Ia nana la whatu tula epa, o le aso manatu iai. E mana ia, ele whia pe e masanga ia whamasinonga na partasala ma whamasinonga lava lea na whai atu e te vi open. Nora, mai foi. O mea la patatu. O le mangalona lua la le nā le fesili al tamā. Ia. O le mangalonga lua. O lea foi la a titilo foi la i le whamasinonga i le vāia anoa maalua. Le vāia whonotoe ma le fionga i ato matanora. O i te tono o le whale whamasino, o i te tonu moli mau. O le almeno iai, na toe o atu la vāta ngata i leo sa tiute ave ese mai. A lala almena le fesili ni ai. E toe tā ofi le case, se isa ili mai moli mau nei, nea vatula ta maa vai, o maa ua, e leo maa ua ni whamasino. E pat o le au nanga ia fofola atu le lautele, whapena ana tātou tongi maa ia i whai o tātou manatu. Ia na tātou malamalama ia se. Ia, ua len tātou wharongo umana o ia te mai tailo ia. Le sa tū mo i vanga umana. Ia, no uma ia i te mai tailo ia i te le lope na pa ia i keisi lea vai moso mai fo. Whareata mua. Te lope na pa ia i. A le keisi lea nora na uwarong na pa ia. I don't think na pa ia whareata na o ia i E tu sa lava por ea, tu sa le le ia. O le whainga tātu la epa. O le whainga o le whaafofonga le mamalu o Samoa. So o se tulu inga la langi o lo au mau ai o tātou tangata anu. O lea e a sisi la wal whamalama matitilo. Whaafofonga tune in mai poka la menei wa onga ea. Ele aise, ele reach le frequency atu e pile le tio al Samoa. I atu nu mamau e no foi tātou. Ai peila o platform sia le ai oe tau ta ia e ia whapesa vea mai latou. O le maua mai e nai o tātou tangata. Le malama anga malatou loa. Le mea lo tupu i Samoa. Ia o le lawa o le taimi a mai ene latou fisili. Ia e le pine tula epa. E le nana le laina. O loo mai mua mai Samoa. Loo mai mua mai
le fionga le li pale mia malana ka peneta a tonu foi lo mai mo mai le fionga le ale famasino sili ina ia mala mai e le o se tau faleanga po ni tau fai o le fia mala malama o le atunu ona le o fete e nai faingo fai unga a faila le sa o male tatia se tatianga le lei o le ale tūlanga la o iai ia whanau lalo waoa Samoa. Wa e alu waso sa waso, tutupu maini si mea whapia. E mawhaina lui i whapia. La le mea na leina mawhai o na whaasao, le mea na tupu ia whale alini. A le o tupu ia mātou whapia mai esa. To ia mea nei le sau noa le fionga le li pale mea. E tapena le lei mea moa tae au. Ona o lea, e iai le taimi ma mai atu lato ai o tatou whanau lalo waoa, o le whai mō lato tatou whai ngā malo, ai ia lima ta ina i tū la fono wa whaatatitia a wale manui o Samoa. Ia, ina ne i whaitau mai fo i o leanga leua mai le lapta inga i tatou uma i oe tau wha mamā le tara noa ai mesi lava keisi lea. Mesi lava keisi lea ia ona o le whaitau mai fo le nani tatou satia le fionga le whamasinonga. Ia, ma le latu. Ai le mwhaintu ua tatou langa lea tau te le whaaleanga ina. Tatou te le o tatou te tala noa ina ia le whai unga. Ma le mea ua whaia. So le se langa o lalangi ato le mata mai mo atu. Absolutely. Tatou te ai matua i mea nei. Ia pio le mafuanga nei alei ona ta langa. Ia marana foi fisiriani tangata i ate oe. E tau foi lana fai se sao le ta ua por kalame. Ina ia whaamanino ma whaamalamlama nei tangata i vaengai. Nā sio tua lalo la tula epa pe lewa e sau no le tūlanga le ono lewa tātia na tau pule ai. O le mea ia mea siri whaftai. O lewa wha leo fe siri lang o vili sa o mai ale tamai la te foni ne tai au a. Ia au te whalonglongo atu le siu fofonga o tama o tangata matua. E vali te fulu tolu tau sanga o tama. Ia ne i pea mai le tama o ka mo whanua i lo whaife au leanga no o wala au atu ta whaso. Na wha leo atu. E le whapea o le ata wā ili o le ata whasino singo lima a mena se ser whai unga i whea mawhia wa wha leo mea o lo fia fesili ngia ma fia malamalama ai le tama. Ia, tau si o manino stoina. Ia, te tono lo mai mua mai. O te tono lo mai mua mai. Ia. Ia, tā ngai mai nisi vaenga o le keisa. Tā ngai le vaenga o le keisa nafi. Tula epa, that was a very, very emotional. Very, I must say, it was such an emotional scenery. Ia, o le tae au fo i le taimi sa whai ai fo le lotum whaso atu le fionga le li pale mia le tae au le langona fo i le malingi o loi mata. Ai sa whai lava tūlanga lea o le tatalo tu atu le tua ia lava le whatua tua ia lava le toa. E sau le tae au malama tari tonu lava e mai e le tua le whai unga sao a wale sa idingo le mio tonu ia le na tātou wha o fonga o mai an nafi. E le aise sa mua so se tulu inga langi e le i nofo tapua i mo le aso an nafi. Ia. Ia. Ele o me motino ala pale ele o le ua va uma langi te le tu ta ua ilia ia le paua o le me fora o le ABCC tangata o le lava o matino o le melo o mai api o le lava ABCC tangata ua kilia toto ai e kio ki toto alle perna ta fa manino e sao e iai lava nai vai o tu la fono la fiai ia le Samuel o le majority o morianga i pe se fu e mon tupu a se lau le iva morianga o Samuel se lau maleono sorry ai limas fu iva ia morianga o sivai what is mis umala para mis umala but pa morianga ia molia i Samuel and they're not major for appear on his ona mantua na uma le whātautalanga ma le interview le tautai iae,
le la sa alu e loa se mia fai mai lava ana ia live i lungo langa telefoni ma a mai ana lui o ina la ia na live le na le la ia yo na molianga ia ia ala o le so le wa lana tapena ia sa wa tua ia le tali ia Samuelu e toi mafuta ma sion to lua malonga ainga ia o le sole le stonai ia tatu tarsia ia ai foi o tatu nunga le nga foi tatu va be ko interview ma le lungo po kalami I don't think so. Yeah. Pena whaafonga fole saunoanga manino le fionga le li mia. Se i moe le tūlanga o iai le whaamoi moi. E le o mautonu le mawhau le fionga le li mia se tūlou. Ona tu sai ma le tūlanga o le whai unga le whamasinonga i le sui mia. Ai o le ua matu atu le abenga la lea ia la tau ia to ono. Ia o le la whaasang tonu. Pape o nei le whai le fono ale vaenga whai. Ia mai whai e fo ila se la tau tawalumanga e ni taimi e tu whatasia i la tau lo ia. To ilo ia tu langa le case lea. Na ba ia na nafi. Io e te loa pena e la sau mata ia i tapo inga. Au te ita fu. Uta mata na matua i le ai se por kalame na whai a nafi. Io e no batuela no tilunga whamaru atu. O ta mata tu ni tapo inga le atu. Mata no fotangata. Ma pe ua langona fule le o ta popole tu mataita. Ai lea. Le lava mo ia e popole. Ana ia esta mai mafana nai e mautinoa. Langa ola o tatu nunga le dai e fa le tonu ia sito ino to lupe. E tu mai ia le fiona di pale mia mala tu bang. Ia fa te kele le ua fa wina man ai pe ona na fia la u tailo se venga sa tala ile la tu tilo i tangata ma ta poi o le mai ta wina na fitula epa o le tatalo le ua nofo lava le ato e ina ma le lo matua po se fa potonga tai to tolu tai to fa en sa fa i file mula ma puno le tangata ia te vatu e memu o la to fonga o no lea o lo fai ala to tar sanga le ua. O le facility lea. Ele va ai le tino limoni. Ele va ai tino o feanga e ka ngaka ia se o ku fenga ngaka o le pipi e kai pi o le tele atu o tangata i. Ele va ai le tangata nei tono le famsinonga na. Ai se la mafua. Le ai masesi limongi o longo o la tau nei na whaitangi o mei la tau nei tonu nei na whaitangi e ta tau lana o atu le mauta whalwhamasino se whalongo le whai unga o la tau tangi se whalongo o ia i loa i tula epa e le fio atu ono lea wa la tau loa le matanga ma le masiasi o mea whawhau na la tau whaia. O lelo te fia watua nei, na lafo me tangata ni e teo. Whapea mai, i le taimina wa amata ta walumanga le sa pisa o ai fo le atunu uma whaelo ai so tanga i te tono le eka le sia ia limongi ma le fionga te mai tai whamasino. Sa whai ea se la fonga a limongi whapea o le fionga te mai tai whamasino o tangata kerisiano. A le whapea le wala fo mai le mea whapea mai, wa fisiringia. Wa ona fisiringia po le ato inga tangata, e leo tangata kerisiano le fionga le te mai tai whamasino. You are so weird, you know, o oio tangata wha ngutu lua. Oilia. O whapea o le tala le ale e whai e limoni. Whapea wa fisiringia le kerisiano o le fionga te mai tai loia. La tala e whai. Moai, la me te whesiringi ai fua. Whesilia oi pe o se tangata kerisiano, po o se tangata whamaoni, po o se tangata te lepe pelo whawhauleanga. You know, awe te whamasino ina fua lesi whamasino ina oi. E te lele a fianga o le melen tupu nafi. Te loa e umari ni vai aso paule mea ta te whautuaina mōr tātou whainga malo.
o fefia na fi umato e back to work tangata uma. Io ole morfole le move forward. Io tau te tala noa I mea o lea e anga I lava tatu malo I le atina aina o le whainga malo. Pio le mea siri nan tau e la ule tiptilo. E se vaenga o te fia oto I nā tunga pei o sau noanga le fionga te maita I whamasino. Yeah. E whapea mai. Pei tai o le whai unga le fionga le whamasino I ata lasa ato e whapea. O le so enga o le au ina mai lea o whamatalanga ma tu ina atu e sosoani ai I leo. I lala atou so enga I le whaalave na tu la I mai ai. Le la vea. Waites le la amata mai I le sau noanga le fionga te mai tai whamasino. I le la vea ma le tamo I le hit and run. Wa le maua leo se isi tu langa I le latou so enga. O le ali I fai pule o le ala le pule rimonia ia fi lea na whaamaonia I le mai ai o le ulua I suenga. A leo I tau sanga lu olua tasi peitai. E lei whaatala noa ina. E leo se ia o ina wa maea o na whaasala lau Sam I lunga o penga ta whailangi I le lua olua tolu. Vaila le whapea na whaile suenga mua lua olua tasi. Yeah. Ai lato te le whaatala noa ina le suspect. Ana le aru nei Sam I lunga o penga ta whailangi I le lua olua tolu. Le lawa ese lo le mimi longa o le tatou mta upua. Awi lea. Pe o le vaenga le na fia to mata o mai ai. E se tangata o masalo mia tua ia le leo ini whaale tonu o a la tau suenga. Tu sa lewa manino a mai ele fionga tamaita I pale mia. O le tele o le whaale tonu lea e pa lava le tu lea malo. O le tasina me ta ua na manino le sau noanga whamatalanga le li pare mia I ia wa o la tole sai tonu o whamasino. Pe o la to ia na mai ai ia o pe o le na tau tino te mai tai whamasino. E tele mea o le whamasino nga ele o ta ua. E tele mea le a fuelana whapea. Langa uma maa o le a foi. O le mea le mwhai una o iai sairi. A ele me ta ua mua whanua o le mele na ta ua le fionga I parmi. Ma la fo te no whaita wina fo ia ua na wau. Au whangasoro po kalami le. O le manatu, kere lope manatu ma ia leo. A o le mena uloa, ignorance, na ignore le ofisio leo. Te leo mea sa tatau o na o ila susuenga. I mo mau tamale o Samuel. Latu tele, even the plot to kill, they didn't even touch a word. Le iai se upo tasi na latu talanoina. Le mero el plot to kill. O telo tulanga ia. Pei o lele I pa ia ele banga. O lela pi lalo umala kera koila wa mai. Ia tafuli umama au mea ia. O tele whaingoina o se ignorant. Ona o le alemena tula I mai. Lewa tātou manino le lei. E le I whaia tiu te sao o le komesina sa iai. Ele I lātou te le muli ta ia lātou te whinga. Fōlinga mai, e lalo le whainga malo na tula I mai, ai ese le control le sa la tuitua I te tono mtanga renga. Wape o inale le mafo mai le whape mai, o whailo ai le whaale tonu o awala leo, sa whaatino ina ia lātou suenga. E pei o le ai o se pepa o taimi, le aini api e tu se whamtalanga, ma le tu ina ato li poti tusia whaatu mo ia wanoa o moli maua leo. Te le I olo na fianga. Ia. Ela le pati ena whaonga. Mena le no whaia na latu noa ina le mea lea. Na latu loa I mea tuku, na latu loa I le whana involved. Ai ignore lungo lea. Ele mana na o mana o tangufi I mea ia. So, fai fula leo ta o fata mala. Ai o mea kongwale ka o fai mali loa ang sala. Mea kongwale ang fai leo fai mali loa. Le la ko ngar le fai. Ile o se pa kam. Mana ia vai ngale sa noanga le fionga te mai tai whamasino. Bala awatu mo se suenga fou
i le whaalawelawe whaafuase'i e le i fō ia i le te e nai o tua inga whaasanga i palemia ma isi to tōnu. Tāusanga i nai le whionga le li tamaitai whaamasino se su e ngā fō e whaatatau i le whaalawelawe whaafuase'i o le hit and run. Ia, toi su. A lela whape, ia whaatautaia e tangata su e tūto o tasi i whafo atu o le au nanga leo. Ia, whawhetai o no le fionga le li palemia, o ia leo le minsta o leo. Wa lewa na mana nao e a mai ni mawhau mani experience fōu ni leo mai whafo. Lato te whai, lela watau sanga i lava le fionga tamaitai whamasino. E mai nisi i whafo atu o le au nanga ntanga luenga leo. Ma le whape mai sa ia tau sanga ina foi, whaia vabe o le suenga le istaimi vabe. Ia. Tatu wharongono uman po i le whapola le whalama le manaia le la taita le wharongono atu. Leo o ta pena uma mea. A tasile tala e na whaiele tala le li leo o whonotoe i lan po kala mema. E mai le li pe i tala atam whai mai ia. Whaonga so o tele fo i le whiunga le li pare mia le upo ta pena. Pi e tala ata fo le li iai. Ai le ilo e whonotoe. Le uta pena whatasi mai i le mena. O le winga le upu ta pena le whaonga so o le whiunga le li pare mia. Ona e le o e ta pena whapaole. Ta pena mai ai pe tau whai ai whapea o a mea ta pena. Lalia, you had a big surprise I tono mauta fono. Ina ua ta pena le lei e le fionga le li palemia. Le moliango le trisen ya o toto. Le la iti mei e tu lai mai mawhanua. E le ngata la o le la o umar keisi lea. O le mea tau a lela tauni le keisi tonu ala o le tangata na la vea ai. A fo mea tonu ale le sa tātou mata I tuina. Talo sanga molia I le saidia le amio tonu. Wa umalo le saidia le amio tonu. Sa ili loa la le suenga o le hit and run. Sa ili le suenga o le taupu le pulenga tangata valeina le fionga le li palemia o abe maminsta. Ia, le tūlanga na iai. Ia, la tato whafonga malawa sa moe tono mauta fono I la fonga sa whai. Le na matua I fofola le fionga le li palemia. Le ale tala limongi ua whatu palemia. Wanei, na e la lafo se ilonga se sele me oso mai ele paneta ftua palemia le fionga le au le malieto. Wanei la, wanti la, ia e whape mai, whaipe umi. Ala le wa umi o le la whaasanga tia te oe limongi. Mana ia. O le singa o te fia watua tuila epa. Il tulanga la le I la fonga ia ma tu singa ia wa mai e fono toe lungo le Samoa Observer. Ai se fono toe wa eta wana wina ai le fionga tamata ilo ia sili ma le Official Attorney General. E ta pena ni molianga o le whaapunga lea. E ta pena ni molianga e whaasanga I au whaasala lau mai whafo. Whapea mai. O lea wala to fisili ngia le whai unga o le afo il whamasinonga le sui palemia. Tu sa o le fisili ngia pe o lea lana o fisili le na o watua ne le fisili a tama le na wala au mai ne le tae au O le mato wa ia tatau lea fono toe. Ai tanga I whai la oe. Mato tele o whaaleanga inga. Mato tele o tauleanga ina ia le fionga le ale whaamasino sili. E le pe o la wa mi o le whai. O tau umamatuila epa malimongi. Tau te apa mai I live le au whai whaasa lau I whafo. Le tau te mai e whai le tau whaaleanga o le tamari yanga le fionga le li palemia. Malana ka peneta.
e poto te pero fat o le fai pule le lafi o le lafi e poto e a oe te mana o e fai mea to te and it's not good enough i le mamalo le atunu la tau te fisiringia ai la me leina tau mai e fai a tau live i fafo ma tau faaleanga ai le tamalianga le fionga le li palemia ma nisi o lana kapeneta a ole ma tau te lo faaleanga ina ia tamalianga le fionga le li famasino sili o lea e avatu ia fesili le malo le atunu now tula i mela le mata upu ile au 3 musketeers lay the 3 stooges faingole 3 stooges wai mento mafofau ia puloku mai fea male ai mamo elea oka ele sau a pulotu i momeo fake pages fake announcements le wona fire fa sanga nisi fo yo tamalianga i nei le fa sala New Zealand ia alo e fai o toiti te o le taimi e tali e o tautonga o mai la lea i le tangata lea o songa loke mo kusanga faumui le foi wa e fa nga ina le manino o le ala tuaile na maua i mele sasa ili e Samoa langa ele o se mobile many details i Samoa le nga register ai o fa maunga o lo tau songa i New Zealand le sa e fa nga ina ai ua tanga i fo le tangata wa tele le a fa ina o ia ona o le tele o le sau i upu leanga matala leanga e te tautala ai ia o tamaita i le o Juliet Unepasi to tele lato le lato te fa nga ina ia le page le to epa tele lo pena mo sa utala nel tai au nei au tele sa lunga pokalami I send my e pa anga nei ua fa wa suspend ele Samoa Law Society le ofiso o lo ia i Samoa ia lei ata wale sa Jerry Brandt for 5 months was suspended o le li foi na lena sau i Vanuatu o lenga lena o tu pode fale tonu leo mai le so o le toi lena fa maloro ele tina ia pati ia to le fo pati vaini o le li foi na se fa fine foi tamanga pile le no pile mam na mai o que le ola the way he spoke and expressed himself e fa penale tulanga okay e failo na ainga monalo o le ala wa suspend mo le 5 masina fa pia oi tauli maina nei le afoile society le Samoa Law Society su enga ona fa pia only misconduct arising from social media oni comments la lafo i ni fa masino fa pia fo inisi fo ioloia tusa wa fa'aleanga ina ia tamari yanga ia ale fa pela wa ale la failo mai nei tusa le wa failo ia le la wa manino ela I la wa mau you are a pure HRPP mantuale naru tutotasi and saule fa salaunga e na o tutotasi ela te lango ina le fas ale le wa manino ela I o it's a pure HRPP. Ona lo fa pe mai o Malaysia Matthew Lemsio o le a taken over on a client il time langa interim suspension nei nei. E mata tia me lo tupu mai Samoa. Ia. Mai o le o titalitonu o le utatu o mafanua I le tūlanga malosi le ua tūla I maita I lo I sili le ua na tau ua ia o mai wha maa vai mai ngā ruenga al whamsinonga o ia leo so o pe o ata a mata ia le utatu luai le ala ua ta vai mai le lo I sili I le mwhailang koe play around nei se leo pe play around nei ia se te me whamsinonga
Nguru manino, mana ia long fa sa mo mai O le mea la te fisiringia nge la ea tu la efa. ya. O te whawhetai ai la ui el whainga malo le o tu la mai nei. Wa la to filifilia le lo ia siri fo. Ana le tu la mai nei la le lo ia siri fo le nei. E le fisiringia le wha mawa e vaenga o tu langa o to finga mga luenga a lea matanga luenga ma le tang. Oa e a isi lo ia siri sa whai. Wai vele ma fanua. O le ngā kura le soifuanga le kau keo lai. E whei ka fua la wanga i mwhai mai. Ngā kū mai whai kula e paia. Ngā piki a kula e parka ngā kaya. E whesoa soangi i langa whai ngā malo. That's nature. Whape ngā whai Amerika. E whape nā whai system ngi. So po le alawa la e whai kio mai. Le sa o whai ngā malo. Le sa o whai ngā malo. Ngā kaya. E whai ngō whinga through i a melanga. Le e mo i a e ama. A le kau ke wa aima whanua. I tangata fia ku e fia kai ia samo. Absolutely, absolutely. Na tā mai leo la ofisiri la le atu watu, leo te titilo atu nei ini la fonga ma se post na au mai. O le post la lea le li fai pule ia faleata lua, ia le atinu. Leo na ia la lafo whape i lungo langa social media. Ia wā lalo ai balea ngā ua maua oi. Le lafo ia Sam. Ia ola le no talia tiai. Ele lei Sam e koa le loko. Come forward e whailoa ina ia le te leo le angasala e tau whao fiufi. Ele pepelo. Ele peo outou. Ele aini tau fatu. Tau te nā mea. Ai whaftai i lea fo i alo le atunu. It's his conscience na te loinga. Ele o tonu masa o nei mea. A leo, sewa e le nei tamaititi awo mai e whai e la fonga. Whapea ia, nawa anga e le tautala le maua oe no des malalau le valea. Ia a whai o tau popo. Ai lo Sam ngang whai e. Lo penga whai e i la wangang whai inga whamusilonga. Ia, e sa. Ia o Sam le whai anga iei. Le mai e le ato Sam. Oisa. Ia, o le whaavale langa o Sam. A le ua langa, ua langa e lunga ke leo mea. Mea tōnu ale nā tula e pa. Mea tōnu ale nā. Ua mālanga langa e lunga ke leo mea. Te leo pe iei nisi au whaamaumaunga. Iei nisi o mea leo te fia watua. Ia, mai mau rao kuiang o kalua. O le tamaita i le wa mōlia. Le tamaita i le wa mōlia i le observer. Marietta. Ia. O le wai, so le ele e fiu le tangata. Ia. O matina mōlia i le pepelo le na whawhau. Anga i alo le fionga le li pale mia. Ale komo te i ana nafi. Atu, ana nafi e pala solulu. Atu la i fafo i le mea i lunga. Wa ta wele whapea. Court dismisses Speaker's stop order on son-in-law. Wa whale au ngā ina le whamasinonga le poloa inga le pongwhetalai i le atali i whatula whono. O le whapea mai o le whamasinonga whaitu malo se poloa inga le tūmau mo le puipuinga. It's an interim protection order. Na talo sanga ina e leo e whai masui o le pongwhetalai. A le la ato le tolu vai aso o malanga le fionga le fonga whetalai. Lai Tasmania i fontanga wha le palemeni. A le whato a manua e ana nafi e potala toa nafi i e tustusinga nei. Sole, e tau te le au fiu la waa. Ia, a le levana da tala mai tualanga lua i kurale sa ia i le inkaseria. Awa le whatua lau tala tura e langa tangata e le au fiu. E le au fiu. Na tā mai la le tūlanga le se fulu miliona. Se fulu miliona a le tu malo sa fata. La le mea. A o e whafofonga mai o e le mea mai lea. Le tama mai lea. Na e nofo nei mawha le yanga ma le whainga malo. Ma whai mai o fia le tupe na. Lea, lawa ai le tu malo. Wa umana pāsia le ka peneta ma le fionga le li pale mia le tupe. Ai
e iai inga ale finance la to ma le treasury o ina release mai ai. Wa le fa pena ana tanga release au tangata sto tasi. E ta tauna iai tangata release iai ato toa la to ID mo mai sai tau tala mo le mea mai le whingaruenga se ofisa mua. Na whingaruenga ka iau kuri. Na whingaruenga ina. E le whingaruenga ofisa ngale alo whai wha comedian whanale. A whai anu lua whai wha comedian. Ma le la le comedian na le alo i tau wha lea tangata i lato tupi. Wa te whai atu ala tala tu la epa. O lea ua maua fo inele tae au. Ni ana tu singa fau leanga. Fai anga i le tauta ya e ma le Blue Wave TV. Nau wha leanga wha pēr wa in liquidation. O lea ua su ele vaenga le Inland Revenue and all this. Ale maua nei, ele ni mea moni o tu singa le ali ile o pulotu. So he created. Yes. Talo, ai mai tu singa. Ele o tula epa o te whamanino le tūlanga lea. So o se tu singa lava o ni whaaipunga le malo New Zealand. A mai le letterhead a le matanga luenga, ma le matanga luenga. Different ministries got different letterheads, ma logos o le namtanga luenga. Aba tu singa le uno foto mai lunga social media. Ai singi minga. Nothing. Ai saingi ai lalo ia na ia. Wa pei o le tamalo ia whau wina. Ia alo e tali o tonga le taimie e a apa tu ai le fionga le li pule a le tautaya e ate oi. O whai atu. Yo la kamfete tautaya e ave langa lo ia pea. A langa o le mea tatau. O le mea tatau le tautaya e ma le fionga le li pule le a le afo e Blue Wave TV. O tau na whai se tapu, o tau na whai ni mea iai. Tala le na whai tu le epa. Yeah. O i Australia, sa ona whaia le tau whaavalea i tupe a tangata. E le saola lan tau whaavalea le ia mātou nei New Zealand. Ona ea, to a tele mātou le mātou te iloa lo na vaa. Ai paula lana awala le wawhai, ua sau e sasa mātou le tau whaaleanga. O ona whai atu, se a mea se o ta mawa atua i se mea, na whato a wa aila leo se mea mai, ai poe se whawhine le ngutu, ai whakawalale la watele. Sono mai? Ia, o le mena le no matua nei, le tūlanga la le ia pulotu, i ana tusinga i au whai. O le whanau whanau te au e whapea, o lo i ane tusinga le wana na whaasanga anga i le whapea se lima se la wafe or something? Ioi, pe o sian tusinga ena nei no maua nei se teimore tae au. Le whapea mai, a whai e moi na ave e la auli ia le lima se la wafe ia talasa. Ai le i uma na tufa le se lau lima se furu mo tangata uma. O fea na au mai ai e la auli le netupe. Ioi, pe o lana tusinga na no tau e ia ni tae au. Te li lopo ana nafi po ana nei pila te bina whailanga post na. Pila e pa o te whapea atu. Pulotu. E tele tupea le fionga le li palemia, e li avea ma palemia. O le fionga le palemia, o loo iai ana pisinisi, o loo iai o na fale o na whanua. Oi, o le te homeless i nei New Zealand, o le te nofo solo i homeless shelter. La lau fe au e te fsiringi e po fe mea mai e le fionga le li palemia. La me te le aisi e le fionga le li palemia. A mai sina mea se whatau se ta vale te wherua i ai. A lewa e fsiringi ia. Ia, an paua le mea o tau sanga atu le mamalo le atunu. Wai nisi o tau wai e le tutu sa uma platforms me tato te mata ai. Wai nisi o tau te tanga i fo o e ni tau whaalea ngā pulotu po nisi fo la tau le vaenga lea. Screenshot matao fiofi mamau. It will come in handy later. Ona lea, le whai mai pulotu, whai mai le toe inga ntu mai lale
lima tango vale ia mai fia. Fai mai foi, le ai mamoe uriuli la le Australia, mai le leile fionga le li pale mia, o lewa mautinoa fa mamaina lon suafa e lei fa salaina fa msinonga. Ai o ele mamoe uriuli, la mena tuli e emele immigration na Australia. Olea, ia na, awale tautala, vesili fa tangata ia te ia, po o sao po se sele anga sala no whaia. La me ta o immigration Australia. Papea le taimi a o whainga luenga ai le maula lea o no, o le taimi wha o mafuta mission tau lua whai poipo. Ta whainga luenga sa le leile ngā luenga. Ai se tasi o tamai ta i sa lato au lotu. Ai la tali telefoni le maula nei le officer like oi le lile o mafi le ta o le ai mamoe ya o le utanga le bali sa pula ai la o tamai ta ile nei e whainga ringa le legal aid awa pewa fa te tene i ai mafi ma se i ai le mafafo fa pewa o tamai ta ile o yelo ia se e ti ai loa la i ai le mafi ne lea lela o yele fa ye lola wa pe fala mele sa fa tamale al tamamai e vale tangata fa pe o mai tongi mai tu pe ya e ma faina faye la boyfriend lai le matanga venga le immigration to pepa no fo mau lela sa tongi ya le telo tu pe and why ele I faia pepa wa ye tangata wa ave deportation shelter yesa no fwai o inala ia ni tangata na talo sanga fa mole o ele fa pea o la toe overstayer na totongia la to tupe I le tama I le official immigration vesili ni ai loa ta umalo tangata nei ia ingoa ia lea la na faire suenga le wa bye Felicia I loa la le ai mamo duty ia o tangata da o fai pepa ala me ka o foi ai mamo ya mai mamo le na uma mai lole le immigration a Australia saulo fa vaila na ekalesia popo ai lole little black sheep ya le na o wingo kanka sa fai au sanga au sa na fai au o le la te fatua o le stapo kalame e fai le la foi la na ekalesia ana uma tata noanga bili sa o me ale tina ia tau tu pai e se na tala ele fai au fatu o le fai mai tangata fai au fatu e se fai mai e se o te longa long to lua fai poipo mua ele fai au o lon to lua fai poipo mua le na palaia si senga lenga no fo mau I Australia we've got everything in the background to le so you know vinga pese mamoea makua pele kiki ole mamoe fefeu sa tongo momo ia fono toe ma tula e pa fa pe mai oi watanga tale pa mamoe ia ai se pa mamoe e quero foi oi ia que o tele kailo que lo pula le testion ngame o pa mamoe ia o mamoe ia fasaua ka uinga I sim ka pu uinga ia male mele nei wa se fata foi le to ina le nei o to ina te tauna avele to ina la land atono yesu yelo ma fa o le wa wala au fa sa la fa la wai tele li poti pa pe o ta tauna fa public mai le li poti le forensic auditing foninga mai wa pole le toe ina ile forensic auditing ia wai e la ina e pole wa foi la te loa le telo le ngasu ma le telo le se ma mena to faia le la wa mai tu ule fa foringa wa uma na sauno manino le fionga le li pandemia sauno manino foi le min sta ya tala paunga sauno manino o le watu I le loia sili ma le vaenga leo fai le sa ilinga a le wa o le ma fai no mai nei foi fa tawa nau
oi wa lewa na matou ready o tau lewa toina lau le whamasinonga sa ilinga la mi o tonu. O mera wa leina tupua, mena o tau mana o e tolo o no lea, e mautinoa tau te whadpui. Wā nei la. Wā nei la. E Foi te lo, lope foi atu tula epa. It's God's timing for everything. e te lo e mawhanua. Tasi nai ngua to ina. O Mr. Pretender. Ngai e pretender go ina. E o langa aikia. Ia whapea tui tangata, whapea tui le whina mato ina, mai loa, ai le loa. Wanga aikia nga ia au ingi whapea le atu. Ai te roa, tasi le nā whainga te roa wanga. Tasi le ngā whainga ke. Oi, o tele lo, how true is this tula epa. O tele, ona po anafi. Wala o mai te e te au. Tupai, musu tu a fatu ia. Le lei pe se moso oi le lei a leanga o se afa mai. O le vili mai ia lo tau songa i Samoa. Whai mai wa e te i. Patia pata mai fafo. Ai male o atunga i fafo. O le ofisa o le official means ta o a onga. Patu ia o le hale me watu. Mai woi. Ai mata o le vau me security. Ia matai mai le pa. O le fio mai e tala no le means ta o a onga. Ina ia male tau sanga te tala i tuolanga tangi matui la. Kwani o heli pe inge usau ke li e a. Oi, e ke lea mea ma aia ngai Samoa. Vai lo ata but ai se mea mo ile nei mea ia mama to e fatu o le nei tali le tai mir fa masinonga nei mai le live fai unga fa masinonga fa pe mai la ir te mai tai ala so la ngona fa masinonga li tu pai fatu o te mafana la ngai so o e fai la val so ta inga mana fionga le li pale mia o le fatu wanga le li pale mia tatu tatalo aua nei motu tatalo whatawa nau le tua e a mai lava le tali e le tua. O au la te mawhanwhana, tatalo e tali mai le fionga le tua e tau sanga o whai. Ia, pera wa bea le whamatala ino le mele wa tupui le mtanga venga lo fisoa onga. Ma mea pe wa ngalo ia e umalo vili a tete o e whape mai no le wa saule laivan nafi. Ia. Kau kia. Paule mena sen me kakangi e kia o le o kingi yanga e sa whatarua la ku whaipule. E le no matamata nei ia. No matamata nei ia i lava. O le tau o le mele, tu sai la o kilo. O le fuai tua na o le unga whamasinonga nafi. Tu sa o lea ua wa aire. Anyways, o la ua lewa o na manatu le tu malo. E tu e lunga malo. Te loa la. Lang o lai fai nire fono ale caucus. Ia ma le fono nei. O te taritonu ra o nei e pete usau si tala le asunfua. O le a momori atu tasira le asui mautinoa. Le la momori. Ia. E pe e sa o foi i sa fatalua. Ua lau e loa o le tarafea ngai tala ale hita pipi o fai. E le ngata i dala lafo kala i la kule kungi. O kaura ua manga o le fai la tu fai unga. Fai lo pe o e foi. Pe o tai o liseu. Pe o le mea na le appreciate e le fiunga le pale via. Ia ma le fatutua i le tua Samoa. Ia le foi sui. Ona ua once he decided to do it, tu rai long fai. O le si foi tūlanga e tula e pape le no mai ta watu ne tai au. A tonu ai o le tūlanga le watu wai ai na tula i le fionga i atu ia. Ona ele i longa na tu fatasielo na i tu malo. Ele i longa na tu fatasia atoa le tu malo. Mai lea vai nuu ma lea vai nuu. Na whaapele o na whaaleo mai ia ni langona o tapa au ia whapea fo i tamali i o le tumalo. Ai o lea whatoa whaafonga Samoa nei le tae au. Lea te titi lotu i lau. Pi i mai le tawhitoala, pi i mai ia
muli vai pipi mai tu sa leo fa pipi mai ia ingoa o vai nu uma ia mo latou sui ia pe wa nga foi la atonu o lea la ua faamausali ai le afioga iā atu iā ua tatala mai le tofā lona i tumālō lea ua sasa'a mai a mai fo'i tima'iga a mai e lagona o le tumālō ia pe o le no whanonga tu se tasi o tamari i whapea o ia o le supporters au ili a le HRPP. E pangalea, o i fo i lena alu i le fua fo i lena ave le fionga le li whaipule. Pangalea, o le ma naia le manuia la fonga tu matua inga o la lafo a. Ia e te tiro fo i la le tu malo, tau na lato whawhetaia fo i le tele fo i o le tofa ia tu ia. Ia. Ave le whaamua i la ngona lona i tu malo. Whaamua le tamau a inga ma le manuia whaasafua mai lona i tu malo. Ale asa u tau i loa oe o tina. O le nai nalon whatua. O le asa u tau waba ai. O tau tala tu mai ia le fionga ia mai ava. I se meua manatu i li tu malo. Po o whaaroro lava lona langona i le turang oro iai. O te taitonu foi atonu ai o le mea foi lea le whaatuai ai o na whaise whai unga le fionga le li whai pule. Ia. Ona o le nei lawe whauli o li tō ia lona whatua i nei. Ua tatau lona masii o ia i Samoa. It's not about your loyalty to a party. Langa ele i pālota ina mai a oe ele pāti. Na pālota mai oe e lowi tu malo. So your priority and your loyalty is within the constituency, not the party. Ia. Ta te whai alofa foila si ili whai pule. Io e. A whaila o le whaatau lona whatua. Ua ta tau ia mai ava o na whaisanga move teimile nei. O e ere tangata na whaasoa mai, o ni tustusinga, na whaasoa mai whapia. A whaila o le tūlanga le, ai whapia se tustusinga ni la fonga le fionga ia mai ava. A whai o ie loyo lava i le. Her loyalty remains with HRPP. So therefore, question mark I rola I langa marriage. So is she prepared to weigh the scales of fairly? Yo tulanga na yai pero tulanga fola na ine te watau le pua malafo le fionga le li faipule Yeah. Te tau fo le tu malo. Ia le wo mana faile fono awa le tu malo. Ia le teimi la le nei o ai lava e baba la lata so tanga por sunga faisiao. Fatata no male fionga le li faipule. There could be reasons behind Elena fatoaina na tulai ia e mantua foi e le mawhaina tu sa sae te tu lo le ngangana e le mawhaina tu sa sae fo le fionga le li faipule alu ia se I longa e tatala mai le tō wha vai nuu ta itasi o le tu malo na wha mausali ai le lato langolango. Le o te loa, langa fo I o le anko le matu ainga le sa ta fituli mai ma. Me malana watu le sa whai mai e tupa I o. Yes. Le winga lo tala. Wa give in le anko lo maku ainga. E vai foi le temi na fo mai a matu ia ma le lato pea. Le na o I te e na fai le lato pea. Ana ma popo le lato fono wha mai. So I lo wala te tonunga. O le o tasi sa fatalua. Pe o le mele na tam fai le matai le na leoa ia o le tuai na fai sana mu o le ua ke le aku kala pe le fa ai le tu malo le longo le ia la tu tala I ta lafo le la tu fai pule io o le laua vatu lo ma tala le fo na fai le tala le tu malo ua ta tauna e turo lunga mai resi. Ma na ia tato whalonglonga tu tato I tua, mantua foi. Pasau noanga le fionga le li pale mia. E ese fo le langona le taimi le sa to esea mai Samoa, a mato whatasi atu I nei New Zealand. I le taimi sa ini lo nangasi ngasi. Ese fo longa langona.
Le Yeah. ona langona ina ia le pain le sa tam fai atu ai mātou nei New Zealand ia te tau foi la le tu malo ia sa fata ona o le wala lafo ia la tu fa sala launga me mai ele ma faina tu sa e fai pule alu na ia e te tau ona fono le tu malo a mai le langona le tu malo o inga e fa alo ngia le fionga le li fai pule langona wa mai lo nei tu malo o ina li mata ina ila na fai unga wale lei o le a o walu e abe le mana onga lo i tu malo i o ila ainga fast ia le fato afa le fato ata va ia to ila le fono le ne tae ia e peta te fa longo tua leo ama si lunga leo ia e te li fa longo tua la se fonga le li fai pule ai on le si tuna ia o no titilo ia ona o le tūlanga fo i olona fale tua po o le tatau fo i la peno fai atu mua uma le funtanga ato le tu malo o le taimi lola ni o i la tou e va la lata le la tou fai ngā mea ma le fionga le li fai pule fa tata noa e iei se tūlanga e iei se mafuaanga wa tuai ena e tūlai o ina fai na la tou fo ala mea ai ma tau mawhai e la i se fai unga e tau nuu e se tau nuu unga le lei ma fanua ta tia la mai ava visikota afa pe o mai ava visikota le fa pongai au te fesili lava yo la ngona fa tina na o tina tu se lea o ana fa pe nela o visikota lea la ua ngani mai lo to lua ia fai pule samo yo la sanga no fono fo e New Zealand le vai mai o manatu de suile na sautai tu le pa no fo mo titilo e na yele maliu no vai atu na fio maile li fai pule pe se maliu na upo lena vai atu fo ila o lo o se e mai ele fio ngal fatua ya mayaba ile sa no le maliu lea fai o lea lava e te mulmulta i lau marriage ale fio ngal li fai pule o lo to finga le nei o le lua vala awina o le lua vala awina le nei nga isa mua e tali le lua vala awina o le teimi nei fa pe o au o le fa pe o tamale a inga o vala awina o te muli tai le vala awina o lo to lua because I have to respect lo to lua o le ulu al maainga ka pena ia te ia o ani vevesi o ani me tupu vaenga fai lawa fionga mai ava put that behind you because at the end of the day your loyalty stands with your husband first. There you go. And yet o ai na palota ina lo wali na palota lo nei tu malo and that's where priority ai la le lua au nanga ma le lua valawina leu e tala noa mai i lau sai whatina. Mai o ifo, tarsi o le whanongono mai. Tarsi o le whanongono mai. Whai o mai awa le mafuai o na toso le whai pule. Ia talo whai. Whaftai e le lei o na ua e tala noa mai ma whanua i lau wa ai whatina. E tāna malama pe o tala noa atu. Nanga leo o se tina. Whaftai la i le vaenga na ta foi la i le tu malo ma le lato whanau ta ingarua iai. Leo wanau le tu malo. Aur tangata le tautala. Tangata le na mamoria le langona o le tu malo. O le die hard fan. Ale HPP. O le la ua mailo na langona. La sanga fai e fele HPP. Fai mai kala kamalo. O isa fata atoa mai ai o e tau i o. E se lau pasene o tangata por si lia fo se lau pasene o tangata sa fatala o fionga tuia. O lango uma ele malo o lo iene. E aso fina. O le fesili la tu la epa. Wali lifa ia le tō wha malangona o le tu malo. Anga i le lango le whainga malo. Fesili aisea. Na tupu mua. Le ai. Aisea. Wa te le manuia wa sa saa atu tu tonu ia sa fata. Fa manuiang. O te le fa manuianga wa sa saa atu ia sa fata. Lan me iei, sa o ne tau whaaleanga te 10 miliona
Pese atu le nei tama mai I nei wa le se tupe malama na a le watu ulima 10 miliona ia sa fata. Ai le ngata ilia o le fo ai sa fata I le manuia back to school o le manuia o le poloketi te le manuia o lo fa manuia I nai sa fata. Sure. Te lo ali mafanua. Ata mafau le taimi sa ta nofo ni sa mo. Le ai mangi mea fa pengi so. Io petoi foi. Le ai ma se mea fa peso le ai. Ia se fa. Ia le lai e maua le back to school. Le o to titi to la titi fa no mea la to tata. Ma le sila mea mafanua. Tata noi foi. Le pese to ina na pese fe me. Se wale ai se tupe le leo ko inga. Ma le leo ai fa I pe se lo te pusi. Fa E ke no wa pese mai. He's so full. Esa o kala risko inga wale ai se ngo tu le pa mar pusi e fi ai ai musa su vai de sami. Io. Ia, ale la fa man. O lona fa mani nonga na mai wo fia ia o de fai mai o vanga iu na o fono toe res tangata no na tala ia fa me o uma tupe ai le tofu ke se labi masfulu le la o manino fa mani nonga po o le 1.8 o le na mai avea le tu malo le 1.2 e fa mo le 1.2 e ia lai tu malo ia o le la o te tarnoina Famamula, le 600. 600,000 neto toe. That's fair enough. Al fa mo na lena vai fa pena. Ia mo au mai to tonu pe o man fa ngale 1.2. Ia te tiro le ia. Se mana io ta pena Man totula epa. Oi tu malo nei tu taulanga. O faleata tasi faleata fa. Vai maunga tasi vai maunga fa. Na manino lava ia le fionga le li palmia ma le minsta o tinam te mai tai manga so tai fa pia fo minsta tupe o itu malo nei e ova lato tangata ona olea o le tele o ilato mai tua mai sala fai o le wa masi I mai fa tau fanua malisi I ona sa ilio manui o lato fanau Lala na manino ai o itu malole nei e alu e uma le 1.6 million nea na ave iai. Ai ta ofi pe le treasury le lato ta iono se lau. Le pa manino. La wa e mantua. O le wa la lau fa mai wa uma tupe. Ai na o se si o lato e vesili le treasury. Pe na alu se vesili le officer le CEO am tanga vengo tinam tamai tai. What's happening? Le ai na o mai la vai faile tau faleanga. Wa mantua tupe nei. E le fa pe pule ele o fenga luenga io atu fa matu. O le la tau tiu te fai na le fa sai ma fa pepa no this. Wa umala le allocation lea. Umala allocation. There's more eto o mai amatu. Ia le lau tali manino le fionga le li pare mia. So o le mele tula mai tula epa. La vai loa. This is what I can see. La si la fia fonotoe the procedures I le whaamatu ino tupe nei. E le whai la whainga ruenga ole le Officer of Treasury ma I le Minister of Finance pa pele minsta o tinama ta mai tai Lai lau te loa. Ai ole matua I tilo sina ta mai masei o mailo explode o na olea tau whaaleanga I le malo. That's simple. Ia, o no tatai mi mawhanua ni sam tau oina. Ia, wa umatua wa pe o le tele ale sa ai mais uma ia vaenga o me o le whamasinonga ia e pau le mea tātou whafta ia le lofa le atua wai umalmanuia ia le sailinga le amio tonu ia tātou tatalo fo I pe ona saunua le fionga le lipa le mia e le umai I tātou tatalo pia ona I tele fo isi tāpenanga, mai si fo I la sanga la tau te whaia.
Ia, manatu leo ta ngai mai le si uir ta por kalame. Ia, ona o le tataimi, ia, ni i o watele le tataimi. Ia, mai le ta vanga mulmuri. Ia, o le tā asia, o la o wha manatu lese e watutula e pa. Ia, Tō tole nisi o tau o tau wala au mai, ma mai tau tupe e watoia tau oka. Mo le sila fia, o lea o te sena tunga lava ia o tau, mea e mana o mia. Meaning, ia a mai lau suafa atoa, o lau tua tusi, o lau e-maili, ma lau telefoni te aveai. Pau nā mea o te mana o mia. Ona e maua lo le tupe te tono le account. Process e au le oka tu sa o lava i lowi ngoa, o lau tua tusima, lafo sa o la, ia e kiriwa sa o te fo i la le company, i lo fai te toa lau mai. Ai a le ato o toa mai au wha maunga nei. Ma le whaingatā, o tau nei e whaingatā na le ato o toa mai. Tau tena nofo i la loi Wellingtoni. E le whapeo nei au kilani. Wa te lo isi taimi. Atua e atolo le aso e le ato o toa mai ia wha maunga tangata nei au kilani. No tango le oka la wā e wha saulo toa tusi. A toi wala au mai na vili leo mai piki aku le pusai nei lo whale. A le whaintala lea. E to tolu o tau mai la lo Wellingtoni. E le mawhaila na oka e au. Wala o inga toi su e au le mea watu i la lo toa tusi. Wha mole utangia mai i a tato requirements pe a whapeo e mana o mia lau mai. Ia lea pe on wha mamlama tu foi. O le ono ia whangu i e tele o nisi o tau e whaasea mai ai. It's only when you become a member. When you become a member, I can use my promotion code e mawailau discount pe a whapewa if you're a member. Ai e whahau whangu i le pusa, ia e tolu se lau maleono le tau o le pusa atoa. Ia na taunu umaile ia tātou jau, ia ma tātou ia ole esesenga pen failo atu ole tatou redox code lea mo i lātou olo i ele a fianga i le ngungu gout ia whapea fo i le arthritis o le mai o so ona o pona iwi. This is the best. Tele au ta alo lalangi o le walato whaongaina o na ele umwhaina to e inu e latou tele o substance le ia ele latou a whainga whapea what in trace of some form of substance e whasaina. Ia a Maritato Renew 28 mo mea ti ngā le tino ma whapea foi any skin allergies. Ia o tūlangana ia tula epa ia wa umatua u whaatai. Ma lo whaatai o te se i o tuinatu lava ia si vaenga leo lau ia. Ole sina fasisi ana titi ale fa mole pai ole vanga fo ia mo tatou ele i faia ia pepa no fo mau America ole kalamena ia o nisi o alo le atunu o simari o Pacifica Immigration Law Group o lona tuatusi le na o lo lunga o le iva luatoru Van Ness Avenue Suite 100 Fresno California iva toru fitu luatasi telefoni na lo lunga mo lo tu silane yo e vala au ni yai yo e book appointment o le onori ma o balu no lua o fa fatasi o le ofisa lima iva fa fatasi iva fa selau ia po le fo ile email na pito ilalo o le r2 savalalo @pacifica.com o le ngoa o si ungali o le ngali o le li o Rodney tuisa valalo ia matfatua ia lia o le taua ia no taupu le whauma tam taupu mo i latu uma lava langa le oilo uma ia le whaale tonu Amerika le oi te minei e mese lava i tūlanga tau pepa no foi tono nei atunu au le ua mai foi lea alom whanau le atunu o loia uma la ua le li i martamaitai ai pei e specialize lava le la whailonga loia i mea tau immigration mena ia wala wane whamon mole ia pe a mo mia ia se fisoswani
Ia mana ia au nanga na tamali o tātou atunu e so tele o tātou tangata o tātou pula e pa ele ai se sengo le mea na tupu ia o tau ina whapena fui mātou nei Nisila lea le ina tu alanga to tele malo le atunu a o iai ni tamali i po ni au nanga e mwhaina sosoani come forward wha au ngā e sili le tau sa ili le taimi le nei I lo le maua whafose I o tau. Well, once le issue le removal warrant, and that's it, you be barred from New Zealand for 5 years. O te lelo ia Amerika pe fia tau sanga. Ia, tarpe ta tusa ma. Ia, le nā tula epa o le iai fo ina I toto no on ne le fiafi. Ia, whapena fo Iwa le ua malanga tae au le fionga le li Minster. Le fionga Minster so fo maloloina ia wa au malanga tu malanga tae au. O nei le tau nu mai ai nei le fiafi le fionga le fonfetalai malana ia fo au malanga. E to alima isi o Minster ma Minster lango. To lima I lato lo malanga man ia e tau no mai nei le fiafi ia na fo la le mafuta tu ia nei le fiafi. Ia. Tele fo le pisi nei weekend ia. Tato no ia tato malava lo tato maua mafanfana le tua tato fatasi fo I vai aso fo pe maua le ola mal malosi ia manuia le sapati atae au ia so se fata fai taulanga ia mai se mamalo so tato watunu ia o la fo se ngana wasala tu sa fo yo ni fasoa fatatanoa sa watu ia tato no tato uma o fana wale tua mama me ye mama papala me ye loto papala ia tulaipa faftai ia wa tau fana fai se malolonga wa levana e tu le foile nei tai au le faftai ma fanu alo fatu le au malanga alo fatu ia va au na mo se va filoi ia le faftai ia o le ia fefi alo fatu ia ta fe tu filoi pe ia so ifua ia o le nasa mo manatu o le ua anga mai I le si ui o le o nanga o le nei aso o manatu fu o lava le matutoi tatu tue whiloa I aso atai ia asto nai ia ato no lo aso muri fu na o le niva aso tatu tue whiloa I fu le vai aso fo e mo le tem nei o lau tu ona masani tu ila epa whaftai li o sua ia e whamani atu ia le tatu taitai o le tatu whainga malo taitai o e kalesia taitai o ainga nuu mawhioanga o lau tu ona masani tu ila epa whaftai li o sua o lo o ngalue atu matautu atu I California